Ассаламу Ӏалайкум, хьоме доттагӀий, ша мел верг марша а войла, шуьца къамел дийриг Дауд ву. 20-гӀа стрим ю вай, хьоме доттагӀий, йолаелларг. Хьовсар самукъане хила шу, Дала мукъалахь хӀинца. Вай даимна йолош ма-хиллара, вай кланерчаьрга дош луш, дӀайохуьйтур ю вай вай стрим. КӀиран де ду тахана, Дала мукъалахь, шу ша дерриш шен цӀахь хир ду аьлла хета, паргӀат хьовса йиш йолуш. ДӀайохуьйту вай. Вежарий, ассаламу Ӏалайкум. Вай стрим дӀайолаелла шуна, хӀинца шуьга дош ду-кх. ХӀун эр дара аша, муха хета шуна? Дуьххьара марханаш къобал хила эр ду-кх вай массеран хьовсуш болчеран. Амин. ТӀаккха царна тӀетовжуш, аса олу, хьоме доттагӀий, кхобучеран марханаш Дала къобал дойла, лайна хало меле язйойла. ХӀинца. Как обычно, цхьацца верг забаре ву, забаре ца хилча, самукъане хир дац. ТӀаккха дагадеанера, стрим дӀайоьдучу шарподе чу ваьккхина, оцу мозголом стресс е бохуш, оцу Ӏели дацара ца вахара. ТӀаккха аша тидам ма бина хиллара, доттагӀий, вай кел микрофон эца. Оха тӀеюьллуш йолу Ӏаьржа ма ю вай хьакхача езаш, Дала мукъалахь. Amazon олуш йолу цхьа дика сайт ю, иза тӀера заказ йина. Вай шуна дика хазийтархьама лелаш ду. Профессиональный микрофон ю хӀара, доттагӀий. Шуна дика хезаш хир ву аьлла хета суна со. ТӀаккха шу хьагуллушехь, вай Warface чу довлуш хӀума дийр ду. ХӀинца шу экран карора Ӏаьржа хир ю, со Warface чохь воцу дела. ХӀун элира ахьа, Ахьмад? Мурад вара кхуьнга вистхилар. ДӀайоьдучу. ДӀайоьдучу кху прямой трансляции. Ва алейкум ассалам. Со-м волуш вон. Муха бара? Нах дӀабуьссу хьан, чу вале, стриме, чохь цхьа а вацара аьлла, ара ма волу. Сийсара тӀехь хьалха чохь ма вара со-м. Со ма вара, амма цхьаьний дацара вай сийсара тӀехь. Со вацара, са аккаунтом дара ма. Дауд, чу ваьллий? Чу вогӀуш ву. Йо, меттиг ло яц-м. О, дӀайола дера. Бовзар ма вай. ДӀайолае, дӀайолае. Хала ма хеталахь. Йо. Аруа, Мурад, аруа. Вац де, Дауд, чу вогӀу. Джо, хезий? Хала ма хеталахь, цхьа стрим хӀума йолуш, цхьа хуьлий цхьа. Баккхийчаьрга ца ала. Хьоьга аьлла ду, хала ма хеталахь кхузахь, иштта хӀума ду, воккхачун меттиг гуш, цхьа гӀиллакхехь олий цунах. Хьайн дага хӀума ма даийталахь. Юххал хьола вуьтур вай стрим, да? Да, ма, да, ловзур. Да, ма, цхьана шина сахьтана иштта яххина хир ю вай, массаьрца ловза къуьйр ду, да, ма. Цхьана сахьтехь марха да, марха ду, хан ма ву как раз ду. ТӀаккха марха а даьстина, хьадаьхкича кхин дика ловзур дац? Дера ду, дера ду. ТӀаккха вообще чӀогӀа со цхьаъ тойр ву оцу стрим юкъахь, Дауд. Цхьаъ яхаш, шен яккхийтар еш. Ас яккхийтар. ШозлагӀа запустить деш ду вай Warface, хьоме доттагӀий, хӀун ду ца хаьа, не удалось аьлла шуна. Дауд, присоединиться дора, меттиг дӀайолийна, ваша бовдар бараш. ХӀаъ, дӀайолийна. Стрим аьлча вообще чӀогӀа цхьа маст ма ца хуьлий цхьаццалчеран шаьш дехадайта. Паники болела, чат чохь ял. Ссылка ло бохуш ма бараш. Милуй бохуш, хьан хӀумаш дуьйцуш бара. Ахьмад, чу ван везаш ву ала цаьрга. Ахьмад ву, оха уггар хьалха вистхила везаш. Ягуар. Дикерон. О. Кенга? Да, о, бетон лами я. Ворка. Рих, цига бетон лами бац шай. Иш уже вама бехке аша, что дитан, да? Чат чохь язъеш вай доттагӀий бу, ассаламу алайкум, Дауд бохуш. Дауд чу вала, цо бу. Айс Руст ву. Давай, да, давай, это момент, а, бадеш. Присоединиться деш ву шуна. Гуш ду. Всё. А чу вешан? Вай чу довлуш я, чат чуьра сообщение еш вай. Ва алайкум ассалам. Винты, винты. Винты. Язъеш са ву. Дауд, хьан компьютере характеристикаш ала йиш ю я бо. Винты хи цхьаъ ву шуна? Да, мола, характеристикаш олуш цхьа де хир ду, цкъа пока я Ӏаддитар ду вай доттагӀа, бехк ма билла. Дальний вахьа вагӀа ван. Дауд, бутт кхобуш ву я бо. Кхобуш ву дера, да, мола. Ассаламу алайкум, Сулим Саидов. Ва алайкум ассалам. Цхьана рес Ӏуьттуш мо, вайн. ХӀун деш ду шу, мараш кхабалой? Дауд, хьамо, дика ву со, Сулим. Хьамо. Дала аьтто массаре бойла. Комментарий яц, хӀунда ца ло те, хаьа, понятие. Суна прямой эфир йолу дела, дуна. Прямой эфир йоьдуш йолуш боху я. Так, вай хӀинца 2-0 йолуш хьан чу дойла доттагӀий убежки тӀехьа. Бесстрашный олуш йолчу кланан дуьхьал ловш бу вай кланера кӀентий. Шуна магар. Накажем. Вайгахь мед хир ву хӀинца дӀадуьйлалуш я. Бинелли ю вайгахь доттагӀий. Всё. Привет, YouTube, боху бульдозер ву хьан чу волуш я. Так, бульдозер вехьа аьлла, хӀокхахь атта ма вий, вай цунна тӀехьа дӀахӀиттина гирий шуна, на экстренный случай. Аслан. Аслан. ХӀара кӀентий бу кху хӀинца берш. ЛадугӀуш ву хьуна. Собар дела, пока. Стримить деш верг Дауд ву. Аслан. Ой. Аслан, ба. Вай цӀе ма яй, да, ай, Аслан, доттагӀий шуна ца хаьа. Так, Бесстрашный олуш йолу клан хӀавар. Пхи раунд хьаяьккхина. Вайга цхьа а кхочур ву моьттуш вац со. Йитина. Вай хӀинца кланера цӀий чехка долу берашна юкъадевлла ловш ду доттагӀий. Шин декъе екъалуш ю вай клан, баккхийнаш бу кланехь даимна клан латтош болу. Костяк олий цунах, главный. Кегийнаш бу, тӀаккха кегийчарна юкъа нисделла вай хӀинца. Кегийчара дийриг шуна гуш ду. Ва алайкум. Ва алайкум ассалам. Так, цо и ресет вуьйр ву, ас хӀара ресет вуьйр ву. Дочо со прикрыть веш я. Так. Догахь верг ресет ван вай кхуьур дац. ТӀаккха доттагӀий, нагахь санна шайн микрофон чохь ас деш долу къамел дика хезаш делахь, язйийр ю аша чат чу. Юкъ-карах аша язъеш ерг еша а йоьшуш, хӀума дийр ду шуна ас. Дуккха стрим е бохуш, вайга сатуьйсуш кӀентий барий хаьа суна. Вай Дала мукъалахь хӀинцачул тӀаьхьа кӀиран денахь вай дуккха вай подписчикаш хьагулбаллалц кӀиран денахь я хьовсур ду стрим. Дуккха вай хьагулделча, Дала мукъалахь, хӀора денна йийр ю вай. Цкъачунна кӀиран денахь шаверг цӀахь волчу хенахь еш хилча дика хир ду аьлла хета суна. ХӀун бара, Ахьмад? Чохь медиковский хӀумаш ю. Къамел дац цу тӀехь. Рюкзак чохь кхаллам яц, кхаллам. Сайн марха даста хӀума чу ма дийлина ас нормально. Цхьа жимма чӀогӀа дийца боху Unworlds аьллачо. ЧӀогӀа дуьйцуш вац со. Вай хӀокху микрофон тӀе юьллуш йолу Ӏаьржа горга хӀума ю хьакхача езаш, доттагӀий. Amazon чуьра. И хьакхаьччул тӀаьхьа кхин дика хезар ву шуна со. Мохь бетта а ца оьшу. Профессиональный микрофон ю вай эццаг. Аз хьалха санна дац баре, аз хьалха санна дац, со ца могуш волу дела. Жим. Терхье ваханчу хенахь тӀехьийзош вентилятор 17 хӀоттийна йолу, хӀун олу цунах? Ма йицъелла суна цуьнан цӀе. Кондиционер, юха ица тӀе мороженое, ца могуш хилла со, доттагӀий, цхьа жим. ХӀинца жим гӀоле хуьлуш ю аьлла, Ӏаш ву со. ДоттагӀий, гуш ду-кх шуна хӀокхара деш дерг. 11-0-ми Бесстрашный олуш йолу кланан дуьхьал. Ма чӀогӀа кӀентий бохуш бу, хьажал шаьш эшийча деш долу къамел цара. Чат дӀае йицъелла вайн, хӀинца чат дӀайойр вай. ХӀун бара? Мистер Дауд 11 язъе ала цаьрга английский элпашца. Дела реза хила, Энни Руст. Микрофонах ахча мел деллахь, бо, микрофонах дукха делла, доттагӀа. Ва алайкум ассалам, кел вай хьажа хьан мел вохуш волчунга. Вай канал тӀе кел дӀа мел вазвеллачунга доккха салам маршалла ду. Ассаламу алайкум, Дауд, клане эца аьтту буй боху. Ва алайкум ассалам. Меттиг бац али вай хьуьнга. Вай, Абдул, марша вогӀийла. Ву дера, мо вац ас стрим чохь хезаш. Эхь хетахь ма ала, бакъдерг аьлча. Дауд там тащил бо, аса а ве ма ца вий цигахь, со чисто ресет веш ма Ӏаш ма вара. Дауд, друзья добавить вай йиш ю я, добавить вай йиш ю. И хӀун ду аша вовши, хьо таг яц бохуш, къамел деш ма ду шу, хӀун хилла шуна? Звание лахара ю хьан, алантин Дауд. Хьанга? Яддеш волчун клане иза. Вайнам. Салим Саидов, тенгар ву те. Юртари ма ван Салим Саидов. Цунна хеш ву кхуна, ала а. Нахеш вала, язин Салим Саидов, тенгар ву. Хезарий Салим Саидов, хьо тенгар ву бохуш, хоьттуш ву-кх вай кланера, Оскар ву, Гектор ву иза. Дауд, микрофонах хӀун деллахь бо, микрофонах хӀинца мел дара, собар делахь, расчёт ца яккхахь. ХӀинца дагам ца догӀу суна, доттагӀа бехк ма билла. Еврошка даьккхича, Amazon тӀера еш хилча, еврошка заказ ян ма еза ахь, 60 евро делла оха, хьо мукъа ву, соьлла расчёт яккхий хьажа, доттагӀа. Хуур ду хьуна. ХӀокху сан доттагӀаш юкъа, хьан мел вогӀу, хьан оьцу Ӏаш ву со, меттиг чекх маца бер бу ца хаьа суна. Хьан ца эцахь, бехк ца буьллуш хир ду шу, доттагӀий. Хьан мел оьцург ша-ша клане хьан эца бохуш ву, шуна хӀокхахь гуш ду. Всё меня там почти знают, я в этом клане был, помнишь, боху. Дера не помню, со ваша. Так, сабар дел. Чат дӀаяй еза вай, езий? Дера еза. А то цара и чу хьашт мел доцург яздеш хала хуьлу. Дауд, Германехь мича городехь Ӏаш ву ахь? Германера ву со. А, хьайн шиче бара хьо таг вац. ТӀаккха бехк ма билла. А, ле, ле. Сайфулла, помнишь, хӀара ву соьга хӀинца язъеш верг, чӀогӀа жима кӀант. Цхьа частный хеттарш ма де, доттагӀий, на общак со мичахь Ӏаш ву, хӀун ду, мила ду, ас дийца ма ца дуьйцу, бехк ца буьллуш хир ду шу. Цхьа частный хеттарш дала шу лууш делахь, цхьамме и дам ца дош, эца вай канал тӀехь коьрта агӀон тӀе ма ваьллина, ВК ю, Facebook ю, Одноклассники ю, иччу ца дош, цхьамме хаттар соьга хӀокху общий чат чу хьаолу аша. ТӀаккха йиш ма яц сан шуьга. Массаьрга со мичахь Ӏаш ву баха, бехк ца буьллуш хир ду шу. Суна ца лаьа кхин, кхетий шу. Кхин догера цхьа хӀума дац, Дауд, цхьа къаьхьа де дац, адамийн шайн лаам ма хуьлий. Иза лаам шайн юкъахь со ву. Дауд, со добавить ве, боьрша стаг 95 аьлла ву хьуна. Добавить, ахь со ве, доттагӀа. Ас сайн меттиг балахь, принять вийр ву ахь, друзья, шуьга. Дала мукъ лахь. Хьо Warface чу ма ваьллина, со добавить ве ахь. Муслим, ва алайкум ассалам, марша войла. Дера дац, цигахь хӀун ду, могуш дуй шу? А, вена, рекорд сбить йина ас вай кланехь. Муслим, миччахь вара бара? А, Unworld, цхьана игротеки чохь ву шу ши, уй? Хьажан Адам, Unworld, ас елха йо бохуш. Хьо дӀасаций бохуш. Дов ма даккхало шимме, дов ма даккхало, верело. Ши-ши ша валахь къаьстина. Так, цхьа жимма вай саца хьийзийта гӀийла ладугӀуш, цхьа хӀума хуьлуьйтур ю вай. Нагахь санна шайн новкъа елахь, саций эр ду аша. ДоттагӀий, со шуьга хӀун дара ала лууш, чӀогӀа сагатдеш бара со, со я вара цунна сагатдеш. Канал тӀера подписчикаш дӀа ма бевллахь, дӀа ма бевллахь бохуш. Оказывается, цхьа жима интернет кегийна хьовсур вай, делла долу аккаунташ дуй, мёртвый олий царах, уьш дохкуш, YouTube-о полный шайн сервер тӀера дӀадаьхна. Цундела хӀинца на данный момент вай канал тӀе дӀабазбелла вайна гуш берш, уьш баккъалла шайн аккаунташ лела а деш, юкъа а бовлуш, ловш аьлчи активный подписчикаш бу. И дика ду цара уьш дӀабаьхна, хӀунда аьлча, баккъалла ша берриш а хьайн канале хьовш бу ма моьтту хьуна. Канал вообще да, да. Цхьацца болчеран 600 тысячи дӀаваьлла меттигаш бу, лакхара блогерш буй церан. Вай-м уьш дукха а бацара, Дала мукъалахь хьагуллур бу аьлла хета суна. Аша хаза ссылка дӀасакхуш хӀума диччахьана дуй. Шорта хир ду вай тӀаккха стриме хьовш. Дауд, хьан друзьяшкахь чеченец аьлларг лаха а боху. Чеченец волуш ву-кх сан друзьяш юкъахь доттагӀа. Амма меттехь ву-кх чеченец, гуш вуй хьуна? Волуш ву хьуна. ДӀадовла, кӀентий, аша и кӀентий дӀабахана болу сухой бити аша 11:0. Шу чӀогӀа цӀий чехка долуш кӀентий хилира. Соьга ца боху, объяснить делахь, и КВШ очкиш доху вац, ас кикнуть еш хьуна. Макрос дӀаяккхий, ловза цхьа раунд, интересно ду боху. Сан пока макрос латийна яц сан вайн доттагӀа. Вай АК-103 хьаэцчий вайн макрос латош яц. Я был в этом клане раньше. ХӀара сан друзьях ву, хӀара Сайфулла ву, иза цхьа жиманиг вац, Ахьмад. Ша долу аккаунташ сан друзьяш юкъа добавить дина-кх цо шайна керла мел догӀуш дерг. Со ву хьуна, Дауд. Сулим Саидов. А, хьо ву иза, чеченец аьлларг? Генерал Юсуп 95, хьо лаха. Волуш ву меттехь хьайн щитокций. ДӀавала, Юсуп, хьо авторитет йолуш ма хилла. Дауди друзьяш юкъахь ву хьуна иштта. И Энтил ву-кх игротеки чохь боху. А, ву. Ву ма лела ала цуьнга. Сайфулла. Так, доттагӀий, хӀинца шуна ма-гарра дуьххьара чудовлуш. Клан нисъелла дуьхьал. 11-0 Бесстрашный олуш йолу клан вайчара эшийра. И тамашийна хӀума дара, уьш ловзалуш бацара моьтту суна вайн дуьхьал. ХӀинца клан лоьхуш Ӏаш ду тхо. Вайн дуьхьал атта клан ловзуш яц, хӀунда аьлча клан серьёзный ю, доттагӀий. Забарш кӀезиг йойтуш ю вайца. Аргунера кланехь болчара и хӀума диччахьана къаьстина тӀаьхьарий хенахь оьзда доцу хӀумаш язъя ца баьхьа гӀазкхий. Вай хӀокху киберпространство чохь бен дацахь, вай сий лардеш бу хӀокху кланера къаьстина баккхийрхой. Уггар хьалха цу тӀехь дакъа лоцуш верг Адольф ву. Цунна Дела реза хила, Адольфс бохучуьнга ладугӀуш верг тхан кланехь цхьа а дохковер вац. Игра чохь бен дацара аьлла ца Ӏаш, иза гӀазкхашка вайна хабарш ма йийцийта боху цо дуй, и царна тӀетевжина со ву, вай сий лардайта деза цаьрга дуй, тӀаккха. Даимна, в общем говоря, Кавказ юй, цигара къам гордый народ бохуш, Ӏийр ма бай гӀазкхий. ТӀаккха хӀара Warface гӀазкхаша дина хиларе терра, Дукхахберш хӀокху чохь вайн дуьхьал ловш гӀазкхий нисло. ТӀаккха царна юкъахь берриш а ма баций адамалла йолуш. Оьзда мел воцу стаг царна юкъахь ву. И аьлча царна ларам ца ло, бакъдерг аьлча. Ва алайкум ассалам. Ва алайкум ассалам. Со дукха хан яцара ловза волавелла, Дауд боху. Кланера шайхах лаьцна жима истори йийца боху. Кланера шайх ша сада ву и дац тхан бывший. Цуьнан ник олу ас шуна. Муха яра Ӏа псих ник, мацалерчун а даьлла. Король Нуба вара я, вара. ХӀинца шайх ву иза. Кланера дӀаваханера доьшуш волуш ларош вацара. ХӀинца массо а школера дӀа а хецна. Юхавеана вай доттагӀа вайн сагатта даьлла. И дика ду. Хазахета, шайн хьакхавелла валла мацца цӀа шайн дахарца стаг цо виц ца веш, иштта царна юкъахь со ву. Со сайга вистхилларг цхьа оза мацвай дагавогӀу суна, хӀун деш ву те али дуй. Вовше вай дагадогӀуш хилар, игра бахьана долуш. Гергарло дӀатасар доккха хӀума ду иза. Чич обновить даза ду церан боху. Counter-Strike стрим е, Дауд. Адам, Counter-Strike е бохуш, соьга дукха бу, Дала мукъ лахь. Counter-Strike йийр ю вай. Стрим йийр яц вай. Йиш хилахь видео йоккхур ю вай. Иза ас дош ца лохьана йоккхур ю аьлла. Дауд, цкъа Warface чу ахчанаш дихкина яхь? Дихкина. Дукха дихкина. Warface чу ахчанаш дихкина, донаш хьийзийна. Йожа а ца йожа вайн цхьа а дон. Аьххарий эца езаш хилла сан иза. Вай хӀинца M60E4 пулемёт ю, чайтак ю. Кхин цхьа а дон яц. Яхь а ца хета Даудин. Дера ца хета. Дауд, рейдкал ю я? Рейдкал лелош ма яц хӀинца, доттагӀа. ХӀинца ТС ю, рейдкал хьалха яра вай лелош. Кхин цхьа хӀума ду шуна, доттагӀий, ас тхайн кланера массеран цӀарах вар сан бечу лераме ладоьгӀа эр ду-кх вай. Цхьа хӀума олу шуна, нагахь санна нохчий буй, муьлхха клан хила бен яц, тхуна дуьхьал ловза лууш елахь, иштта тхоьций ловзар дарийш ю аьлла аша аьлчахьана, вай цхьа консультаци тайпа хӀума а хӀоттийна, шай-шай хан хӀоттийна, рагӀ хӀоттийна, цкъа дуьххьара хӀокху кланаца ловзур ду вай, тӀаккха хӀокху кланаца ловзур ду аьлла, нохчийн кланашна дуьхьал ловзур ду шуна. Ас и хӀунда боху, тхо вай кланашна дуьхьал ловзуш доцу дела. Даимна олуш ду ас и ловза дуьйладелча, вайнаш гена бовла, оьзда боцуш бовла, тӀаккха вай йиш яц вовшийн иштта къамел дан, дуй? Цхьа бусалба нах ду вай, цхьа вежарий ду вай, цхьана махкахь ду вай. Вай мохк дукха боккха бац. Вовшийн тӀекхача йиш ю, тӀаккха вовшийн тӀекхаьчча юьхь-дуьхьал эр доцург хӀокху чухула алар и дика дац, хӀунда аьлча уггар хьалха ша опозорить веш ву цо. Атта ма дай хьуна за компьютер вахьа а хиъна, хьайн йовхачохь хьайн чай болуш дуй. Хьайна лаьача дӀатовш, хьалагӀоттуш, дӀавуьйш, Ӏаш волу хьо, до хьайна гина а воцуш волу стаг мел шо ду ца хаьа, ша цуьнга хьо стаг вац а олахь, кхидерг, кхидерг олу. Иштта и къамелаш тхайн хуьлу дела, нохчашна дуьхьал тхо ца ловзу. Нагахь санна я соьга Контакте чу, я Facebook чу аша язъяхьа, Дауд, хӀара тхан клан йогӀун, юха стримехьа тхуна дуьхьал ловзур дарий шу аьлча, аша активно организовать дахьа, тхо шуна магар даимна кӀиран дийнахь, тхан топовый клан хиларе терра чохь хуьлуш ду, почти топовый боху шуна ас. 67-й меттехь дара тхо тӀаьхьарий. Дала мукъ лахь, кхин хӀокху кланера кӀентий бахьана долуш хьалагӀур ю аьлла хета суна, чӀогӀа со-м кхин башха ловзуш къахьоьгуш вац, со хӀара чӀогӀа дакъа а лоцу, цигахь Дела реза хила царна. Ловзур ду-кх вай, доттагӀий. Дауд, ахь Аллаху акбар нийса ца яздина. А, даун, ба. ГӀазкхи хила там болуш ву хьуна иза язъеш верг. Язъеш верг гӀазкхи хила там болуш ву хьуна, цундела Адам аьлларг вара и чохь ас модераторах хӀоттийнарг. Нагахь санна цхьа гӀазкхи ван веана, цхьа чам боцуш валахь, Адам, чат чохь заблокировать ван йиш йолуш ву хьуна, хьо модератор хиларе терра. Нагахь санна вай вуьйцуш волу Адам хӀокху чохь валахь. Адам, Ахьмад. Ягуари барасам. Хьан аккаунт хир дац чат чохь, цундела яз ца яло хьуна. Хьуна ца хаьа, муха дан деза, может, подписаться дина хьан аккаунт долуш ду. Просто мича язъян еза, хӀума гуш дац цигахь, вы в чате под именем аьлла цигахь гойтуш вуй хьо? Чат чохь хуьлу, хӀаъ, и чат пӀелгаций хьалахьакха. Леха а язъяла еза ю, и чу курсор яьккхича, моргать ца йо хьан? И тамашийна хӀума ду. ХӀокху чу язъеш Ӏаш-м бу хьуна кӀентий. Иштта чу бовлуш, ара а буьйлуш Ӏаш бу кхара нах. Массо а ца ловзу халифатан дуьхьал. ХӀинца яц цхьана клано ара а кхийсий тхо стрим ю дӀайоьдуш аьлча. Кхерабеллера а хаьа. Ассаламу алайкум. Ва алайкум ассалам. Магомед Бихаев, марша вогӀийла. Хьамзат Бекиев ву, Бектиев ду иза. Еврочохь стрим йийр ю я бах. ХӀан-хӀа, йийр яц. Цкъачунна пока йийр яц вай стрим, дика гена яьллачул тӀаьхьа. ХӀара кӀентий марха даста гӀур бу, тӀаккха Евроварфейс чу дола хьовсур ду вай доттагӀий. Дош ца ло шуна, хӀорш дӀабаханчул тӀаьхьа вай кӀезиг хилахь, вай сковойх ловзуш цхьа а ца хилахь, тӀаккха и чу девр ду вай. Иштта хӀума ду. Дика хезаш вуй со, доттагӀий, дика хезаш вуй, муха ю вай микрофон? Мохь-бетта безаш м ца хуьлу. ХӀокху микрофон тӀехь цхьа жимма мохь-бетта безаш санна хетара суна вай чувствительность микрофона дика яцара моьтту суна. ХӀара йолларг реповский микрофон ю, шен и чохь встроенный усилитель йолуш, Recording Tools MCU01C олуш. Шайн ножкаш тӀехь. Заказ ма йинехь дукха хье ца еш, сразу хьа а яийтина. ХӀокху тӀе ас ма-аллара, и горга хӀума яра, и Ӏаьржий йолуш. Шумоизолятор ю хаьа суна. Иза ю вай хьакхача еш. ТӀаккха кхин дика хезар ду шу. Де дика хила, Дауд, боху рыцарь местный. Диканца дукха вехийла. Делла, ву дика хеш. Вуй, ма дика ду. О, и хаалуш ворхӀ со как раз. Всё, хӀинца КВ дӀайолаелла тхан доттагӀий, Д-17, никто кроме нас, аьлла, цхьа чӀогӀа цӀе йолуш клан ма йиъна тхуна дуьхьал ловза. И хӀун ду, никто кроме нас, тов? Я, слушайте. Настройка, ошибка чата. Хьовсий вай, кроме них, кто есть ещё на свете? Царна ца бойза моьтту суна, Аргентий. Я цара хьаяккхахь, я оха хьаяккхахь, ши нах. Сам бой хьаяккха езаш ю. ТӀаккха хуур ду вайн, кроме них, кто есть. iPhone 10 эца а эцна, нах тахана эцна шовзткъа дийнахь дӀаваьккхира, зато ву дог дац. Даима Galaxy. Хьан монитор маца герц йолуш ю, бая? Монитор 144 ерг ю вай, доттагӀа. ТӀаккха хӀинца на данный момент со ловш волу мониторий данныш ца хаьа суна, уьш хийца а хуьйцуш лелош ю ас. Ассаламу алайкум, Ягуар. Ахьмад, хьан вуй салам делларг? Ва алайкум салам. А, хьан вуй иза, Кати? Марша войла, муха ву? Цхьа хӀума дац. Да, вот стрим муха ю? А, то есть стат муха ю? Стат чӀогӀа яц, доттагӀа. Всё. Амирс бая, дерзкий Амир волуш вуй вайца? Амирс любойниг вахам ту, на таран. Так, КВ вай дӀайолаелла, доттагӀий. КӀентий ваха боьхкуш бу. Охо, до бехьа вега вайн хьалагӀатталур вац. Обходехь цхьаъ вахавелла, со цигара дӀаволуш, иза вай хьалагӀатто веза хӀун дина. Дочо со прикрыть веш ву. О. Всё. Иза волуш ву вай. Цхьа штурм юьсу церан. И дориг Амирс хьалагӀаттор ву. Так, со хӀокхе вогӀу. Кишка чохь штурмовик ву моьтту суна. Всё, иза хьалагӀаттийна-кх Даудс. ДоттагӀий, бехк ма биллушний ас шу чат йоьшур яц шуна бой дӀайоьдучу наггахь байна. Дуй? Отвлекаться ца дархьама. Ловзур ду вай. И раунд вай хьаяккхи шуна магар. КӀентий чӀогӀа дика хьаьвзи. ТӀах аьлла хьаьвзи. Так. Со хӀинца как запасной мед дӀайир ву. Цхьа мед юкъахула лелаш ву вай, Амир. Амир вийначу хенахь вай на подмогу гӀур ду. А заодно хӀокху тӀехьа цхьа а вогӀу хьош. Так, иццехь кӀентий ваха боьхкуш ма бу, вай дӀа тӀедаха дезачух тера ду кӀентий. ХӀинца-м Амир дӀаваьккхи вай. Последний мед ву. Ягуар, прикрыть велани, прикрыть. Оппала. А, прикрыть вала тӀе вон эро сацан. Аккуратно, сих ца луш ловшу. ТӀе хьажа, тӀе хьажа. Хьажа, со дӀаса ца хьош, Ӏаш ву. ДӀавала, дӀавала, Гектор цигара. Аккуратно дӀабаха уьш, тӀехьа а воьдуш, отступать де. Во, во, цхьа жимма хьо лехийта, тӀаккха обход еш, минан тӀе бевр уьш. 144 гигагерц дош ю аттагӀа, ас цунах лаьцна видео яьккхина хьуна, и монитор муха ю аьлча, хьо играх ловчу хенахь. Хьуна, хьо пен тӀехьа лечкъина ву моьттуш, хьо цхьамма вуьйш хилла йогӀун. Иза мониторца хьо пен тӀехьа точно валахь а, вацахь а гойту хьуна. Гектор ву тӀаьхьара виснарг, доттагӀий, шуна гуш ду цо деш дерг. Шиъ дӀа а воккхуша, бомба дӀа а йоккхуш. ХӀума декъ цо. Да, да. Дика левзира, къамел дац. О, хьалагӀаттал, хьалагӀаттал, хьалагӀаттал. Так, на один бохуш бу. Со чу водур вац, пока на запасе Ӏийр ву со. Мед. Карта доккха хилча чу уьдуш дика ца хуьлу. Жима карти тӀехь ловш ву, тӀаккха чу ида мегар ду. Медош шайн функцеш я ма-еззара использовать йиччахьана, бой чӀогӀа дика хуьлу. Хьажа, цара деш дерг хьовсуш. Надо, кӀентий, шу цӀий чехка долуш ду, шу марханаш да мукъана дуй те? Аш минаш хьайохуш. Байина ца Ӏаш, издеваться деш ма ду царна тӀехь. Лалур ма дац, яхьнани. И хӀунда бульдозер хьайн мини тӀехь вала ма вилла? Со прикрыть ван сахар варийта йоккха. Хьо ресат вора. О, тӀе, тӀе. Один баьхкина, кӀентий. Со ресет вало, хьажалахь, Амир, хьайн аккуратно цига нисса уллехь вежа лаьтташ ву хьо. Волуш ву. Схьа вац хьо цига? Массан. Хапа хьалуш гуй аша. Ого, тӀе ву, тӀе ву, на два вина снайпер. ДӀавошун два. Ассаламу алейкум, братва, Адам. О, модератор Адам, хьан вина хьуна? Ва алейкум ассалам, Адам. Хьан варо аса гӀаргиц цхьалгӀо вийцинарг? Чат чохь модератор ву баьхнарг. И кӀентий снайпер вахтаво гӀерташ бу. КӀентий, аша рисковать дой те? Вахтаво ца аша, дӀаваккха аша. Ва. А, вот ма къиза ву, подкате катан деча. А, вот, давай, подкате катан ма туьйцун. А, вообще къиза игрок хуьлуш ву тӀаьхьарий. Хьан до категори цаьргара урокаш оьцуш вац те случайно? О, массанхьа ваха боьхкуш бу, да, вот массанхьа ларам ца во. КӀентий, со прикрыть туьй ас до лакхарниг рес. О. Бих реса туьйшина вай. Урон муха ю бах? Дика ю, да, Адам. Дика ву со, хьо муха ву? Так, хӀара реса туьйр ву вай. О, тӀе, у тӀе! ДӀаваккхий. Ама, давай. О. Вай медаш долу дела доттагӀий, вай ца а вуьйш хӀунда вац аьлла хетар ду шуна, вай чисто медики хила ма еза функцеш использовать деш ду вай. Ресет веш а, ХП луш. ТӀаккха цхьа жимма Ӏича, оппалахь, дӀаваьккхира цо со. Цхьа жимма Ӏича вай штурмовик хьаэца там бу, АК-103. На один бу моьтту суна, кӀентий. Бульдозер, давай. Давай, бульдозер, давай, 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 давай. Аса снимать туьйр. Чо вирк? Иштта къиза бу кху вай кланера кӀентий, девш ечу, снайпершна тӀехь. 5-0 ю счёт. Виъ дийна висна, цхьана штурмовикан дуьхьал. Аьлчи снайперан дуьхьал. И снайпер цара шайн ла хьийзавар ву, вахьту ву бохуш. Дауд, кланехь меттиг буй? Бац, Адам, кланехь меттиг бац. Так, тхан Амир хьалха лаьтташ ву тхуна юкъахь ворхӀ стаг вийна. Цу тӀе ресет бина цо нах. И как бы штурмовой вариант лелош ву моьтту суна. Ресет беш, атаке воьдуш. А вай и хӀума лелош дац, доттагӀий, вай чисто. О. Квадратехь ву шуна, квадрат. Рес йо цига, Амир, хьажалахь. Ван вожийна цхьаъ. О. АК 103 хьаэца боху. Персонаж хийцар чӀогӀа цхьа серьёзно ца хета суна, доттагӀа, рицар. Цхьа пока мед ловзур ву вай, тӀаккха Дала мукъ лахь юха бояхь, штурмовик хьаоьцур ву. Так, цигахь урон яхар. О. Догахь дӀабоьдуш тӀом бу, цига дӀа тӀедала деза вай. КӀентий квадратехь бу. Ресет вина. Оп, холостой ели. Японский деф. О, мед. Амир хилла-кх вай ресет винарг. Амир воцуш йиш яц, чӀогӀа дика мед ву вай Амир. Яр, о, прикрыть ве, оф, вай. Ма дика дӀаваьккхи. 8-0 ю счёт, доттагӀий, шуна ма-гарра, тахана къаьсттина КВ-ш на сухой хьайохуш ю вай. ХӀара юха карладоккху ас состав тхан. Кланера кегийрачеран состав ю. Баккхийнаш дехьа бу тхан ловш шолгӀа состав йина. Так, и ресет ваха ваьхьар варий те, ве ца вуьйш. Ягуар, прикрой. О. О, и дӀавели. Ицци граната кхоьссича наггахь гренадер хуьлу, ша берриге цига хьагуллой. Охо. Мича ву, Ахьмад? ХӀа? ДӀаволий? Со дӀавогӀуш ву, ресет ву. Амир вогӀуш вуй. Всё. ТӀаккха со хӀинца тӀаьхьа вийна гар ву, и ресет ву ву-кх со. Обходехь цхьа вуй? Эцу дӀа а вогӀур шуна цхьа на риск ресет вийр ву-кх вай. Так. Лев. Всё, иза ресет ви. Дориг ви, Амир, ресет. Ой. Бенелли 320 урон чу тоьхча ма ца велла и накъостам. Муха ле? Ва дӀаваккха иза. Ма ловзуй. Ма, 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 Ахьмад, дӀадаккха. Ма вайталахь хьо цуьнга. Всё, вай свидетельш ду-кх, штурм против снайпера. Во. Мина тӀехь вогӀу и кӀант. 10 раунд хьаяккхи, цаьрга цхьа а ца йоккхуьйтуш. Дика ловш бу ГНТ, бӀаьрг ма хилийла. Кишка чохь гира шуна шуна. Так. Медо хӀун дан деза, хьайн цхьаъ вахьа веш гой, сразу эцте подтянуться дан деза, и ресет ван. Всё, догахь шорта вахьа бекна, вай царна тӀедогӀа деза-кх тӀаккха. Шиъ мед дӀа тӀеоьцуш хӀума ву ечунна. Всё. И раунд хьаяккхи. «Никто, кроме нас» бохуш йолу клан текхий вай, доттагӀий. Кланерчара текхий-кх вай, амма кхин а деца ди. ХӀара уже шолгӀа КВ ю шуна, иштта на сухой буьтуш, со гал ца ваьллехь, дуьххьарлера КВ хьаьжча хуур ду иза. Бесстрашный олуш йолу клан яра, иза хенахь тоже иштта сухой йисира иза. Вай 26% точность муха хечун, аьлчи меткость стрельбы. Вайгахь Бинеллин макрос яц шуна, ма мотталуш, доттагӀий. Цуьнан макрос яц вайгахь, пока оьшуш яц цунна. А дика лоцуш тоьхчахьана, Бинелли юй. А? Соьга бохуш ца хилла иза тӀаккха. Ва алейкум ассалам. Штурмовик хьаэца бохуш варий соьга цхьаъ. Так, штурмовик хьаэцар ву вай. Чеченец, со ву хьуна, хӀинца Сулим аьлларг. О, дика ду-кх, брат. Хьо волуш хазахета, хьо чат чохь ву хьо, игра чохь ву хьо уже. Султан, хьо вуй? Тхан кланехь вара кхин Ронин бохуш. Султан яра цуьнан цӀе, старый игрок. КВ ловзий шу, Аргун 95, штурмовик 095. Аргун юкъа шайн дуьхьал КВ ловзий бохуш. О, хезарий хьуна, доттагӀа, нохчашца пока ловзуш дац тхо. Ой. Ну, и дара, шен юххе гранат кхоьссина, шен кхоьссина аглуш чу бохуш. Ткъа и хилар долуш ду цара хьалаьцна. И аглуш кхоьссина бохуш, тхуна аглуш кхуьйсуш, иштта выиграть дира цара, цул тӀаьхьа дуьйна вообще ловзуш дац цара. Всё, царна дӀахеза кхунна. Хезарий хьуна, доттагӀа? Аглуш кхийсина выиграть дира шаьш эшаш волчу хенахь. Просто так дуй, бокс царна ловзуш ца ловзуш дара, тхо цаьрца царна дуй. Цхьа а шеко яц, просто так эшаш бара, и аглуш кхийсина, иза хье цаьрца дуй. Цаьрца ловзар чот яц, а, дуй. Масийтта цара дадин дог дац, шаьш эшаш волчу хенахь, и ван ван. Масийтта зина цара, и ван. Ох, краснер барх цара, юха да. Дег ду кхунна. Аша дӀайолийна, аглуш тӀаккха кхоьссина шаьш боху. Оха тоьхна снайпер тӀе охьатоьхна, иштта. А чот йоцу даьхира цара, я. А, хӀокху вайга хьожуш церан кланера цхьаъ волчух тера ду, я уьш ловза бахьа, я церан кланера валахь, хӀинца цо эр ду. Цунна дӀахеза-кх аша аьлларг. Иштта хӀума ду, доттагӀа. Нийса ца ловзина боху шу, тӀаккха кхин ловзур дац, аьлла хета суна. Кланерчарна тӀетевжар ву со. Нохчи клано муха дира вайн? Аглуш кхоьссина, короче, аглуш кхоьссина аьлла, иза аглуша ловзуш ду. Ас цхьа нечаянно аглуш хьалаьлла сан, важа кхоссай, дим кхоссай, дагахь цхьа сихвелла дац, минусехь важа зато дог эца. И раса Дела да бакъ, бакъ ма ду, и граната аглуш алка гина сайн керахь иккхина сан, ас эккхийтина цо лаа лаьтта. Подвал чохь верг шайниг вахтелхийра аш, короче, боху. Аглуш цундела хьакхуьйту. Ас объяснить деш, игра доьдуш лаьттачохь чат яздеш ву со. Чат яздеш лаьттачохь, короче, пал биху цара. Кхин игра дӀадаллалц аглуш кхийсира цара, короче. Нохчо си ан. А? Нохчо да я. Нохчо клано бо. Дойца? И мац да да. И астагӀа дар. КӀентий, ас готов тӀетаӀайо шуна, со хьавогӀу шуна минут один. Ой, эшинчул яду. А? Иса юха со цӀе эш чу ош, аглуш коко хӀунда кхийсина боху, да? Аш хьакхийсинера хӀара, аш динера ма. Со главное хьалехна гуш мо граната яхьийсина, дӀа ма бац, да? ХьавогӀу шуна, готов. Со нис первый тӀехь вара со, оказывается, цернаг бухахь шайн дӀалечкъаш кристалл волу суна. Ясно, тӀедогӀу. Ой, сачунц дер да, хрена. Цхьаьннигахь я роутер и, уй, я. Дыхай, а хӀун интернет? Вайна. А. Цхьаьнниг 500 доьги? А. Иза сайнаг ю дӀавала, сайчун тӀехь. Аса цхьа 1300 доьги, нет, вообще, цхьа дика резать я, да? Копинг герс, да, ю, намус 1000 доьги, нет, разница, ясно, 1000 доьги, нет. Дела душ, вежарий, бехк ма биллалаш, ассаламу алайкум, юха, ца могуш ду вай, цхьа жимма дуй. Цундела, дехьа вала веш нисделира. Ас, стрим дӀайолочу хенахь шуьга ма-аллара. Марха даьстинчул тӀаьхьа. Вай кондиционер тӀехьийзош, вентилятор, иццахь тӀе мороженое чӀогӀа ца могуш хилла вай. Аз, хӀинца вай хила ма деза аз а дац. Мегар ду шу, Дала аьтто бойла. Дала аьтто массерий бойла со ваша. Хьан, Эмир, хазин. А? Я хьан эцча боху хӀаллак, мила хӀара дац аккаунт. Хьан дуьхьа. А, до быстрый, аьлла, гуьзраг гана. А. И то за 6 hour йолу аккаунт яц, до жаба вац гана вол. А, а. Цунгара. До, вожи легионери. А, легионер, я 6 hour йолу. Адам Шамилов, ва алейкум ассалам. Марш вол. Да, цунга шега ала суна ма. Ва юкъа ваца, ваца, со дӀа олий ша, вала. Хьакъе. ТС чохь дечу мохь туй ша ваца вуй аш. Хьажи, хьавой. Окх онлайн бомбон аш. Дауд, муха ву, хӀун ду, бах Адам Шамиловс. Адам, ицца дуьйцуш волуш вара со, цхьа жимма дика вац. Каллумаш дуккха а ду, бакъдерг аьлча, сан со хьуна жоьпаш делла вер вац. Вай доцца дӀадерза дакъа хӀумма дац аьлла. И аьлла дитур ду-кх. Хьо волчохь хӀун ду, муха ву хьо? Хьажа, со вуьйзуш мел дукха бу суна шу цхьаъ а вовза а ца вуьйзу. Вовза а вуьйш, хьалдаьхьа хӀоттуш ша кепара ма хуьлу хуьлий? Гинчунна къаьстина. Дала маршалла дойла, Дауд, Адам Шамилов. Дела реза хила, сан ваша. Дела реза хила. Так, хӀинца, РогӀера клан ю, а чу яьлла мерцающие. ХӀорш даим нацахь кел-кел гуш бу суна. Я со игра чу сих-сих ца волу дела делахь, я суна хӀорш ца йовзахь. Хьо огӀан тӀаьхьа а хӀоттий, дӀавоьду, ловза тӀаккха. Наггахь бен тоьлуш ца хуьлу. Так, АК-103 хьаэцна вай, доттагӀий, хӀинца. Ислам, сайчун 500. Я, сайнаг ма хьуна магахь, сайнаг ю хьуна только 500 ю. Хьанаг сан са чо дори дан. О, гӀийла. Халдан са чо, хьа чо халдийр ду. Тахана буьйсан вай. Тезет даьлла тов, мича даьлла тезет? Муштам. Дера Ӏуьйранна даьлла. Со ловзаза дика хан ю бах. Дала гечдойла, дӀаваьлча тӀегӀур долу вайна. Тезет далар бохьа бисинчарна доккха собар дезаш хӀума ду-кх. Интернет цинага вайсан ба, вайсан ба. КӀентий, хӀара клан чӀогӀа подозрительно хета суна. Подозрительно, вай шедон. А? Юкъа ца веаниг мила ву те, хӀинца а да дац. Регулярно арахваьсна шу. Так, шес, аьлчи 5 против 7 ловш ду вай, доттагӀий, шиъ воцуш ву тхоьций. АК-103 ю вайгахь. Макроси. А, макроси, доттагӀий. Макрос ловзийча дика хуьлу АК-103. Отдача юха йоккху цо. Баланс. Баланс дика йоцуш, ловш, кланций ларадой хьовсур ду вай. Оффа-я. Хьан чу довла, чу довла, кӀентий, шу до? ТС чохь дехьа мохь тухуш? А, подсад ма со йо, хаму. Тайнаш чу бовллац, сажим оборон. Чу бовллац, оборон держать еш, кӀентий, оборон. Чу идда ца оьшун. Великъи вай карар. ТӀедеча герз долуш. Лев, хьажлани хьалаволуш. Кишка чохь ву шен. Цхьаъ мед валиге, цхьаъ мед кӀезиг гуш ма. Кишка чохь арваьлла рес яхар тхуна. Вола, вола, ма вагӀийта, ма вагӀийта, ма вагӀийта, тапча. Хьо нискала снайпер ву, бульдозер. Нискала, лев дӀавала. Гранат кхосса йиза вайцун. Я дукха дарвелла. Во. Бале ваьллера суна. О. Давай. Да, да, дикниг макрос ма ю. Одиночку форел, да? А. Ой, левый фланг держать еш. Векал дина ду доттагӀий. Аьрру агӀор тӀевогӀу дӀаваккха аьлла. Шуна ма хаьа, хӀара кхоалгӀа аьлчи, шолгӀа раунд ю вай, хӀокху дӀахуьттуш долу. ХӀокхуш хьан чу баьхкича, дика ца хуьлу уьш. Доги велан мийна елахь, хаття циге хьош хила веза со сих-сиха. Подкат йолу цхьаъ сехьа а ваьлла. Теш бехк бийр бу тӀехьа чу а веана. Цхьаъ а вохуш вац цига бакъдерг аьлча. Америн поддержке ца гӀахь меттича, цхьаъ вина моьтту суна. Снайпер веана хилла цига. И дӀавели. КӀезиг доллушехь цхьа раунд хьаяьккхина вайчара. Во. Иза дӀаваьлла. Ас барий шуьга тӀехьа вохуш верг ларвеш верг дика хуьлу. Чу уьдур дац вай иштта. Позици сих-сиха хийца а хуьлуш, и позици дуккха держать еш хилча дика хуьлу. Хьо карта даьккхина, хьо ведда лелаш, дӀавоьдуш, схьавоьдуш хилча. Охо. Квадрат тӀе волу ву шуна. Ара а волу кишка. Вай дикка хьаьвсинехьара, иза дӀаваккхалур вара шуна вайн. Чу ве первый. Первый чу вий? Первый этаж ву. Ма бай, цунга берриге да. О. Чисто везение яра цунна хуьлуш ерг. Аха, и дика кхоьссинера бах. Адам, и дика кхоьссинера, къамел дац. Хьовсий вай цхьа жимма моккхий Ӏадуьйли, рисковать де вай. Снайпер ву курятиг. Позиция хуьйцуш вай, снайпер кхийти, вай позиция дика ма яра. Курятник тӀера Ӏатуьйра шун кӀентий. Амир, дим кхосси. ВогӀу, вогӀу, Амир, тӀехьа, тӀехьа! Эх. Со вара и ала дезагам, и вацара. А, подкат яхьуьйту со вара. Ас экран дехьа яьккхинчу хенахь веана хилира хьо. Нис боху, кӀентий, ву со воцу кӀезиг дайш. Ва чисто оборона латта вай. Цхьана позицехь Ӏа хьовсуш, мелла девдда дац ца лелаш. В радиусе 3 метра шу цхьана позицехь Ӏиччахьана цхьа хӀода яц, вай оборона латтор ю-кх. Ого, Ӏадечу герз ду. Цигаш цхьа хьава тарлуш ву хьуна. О, бульдозер. ГӀу вели ацига. Хьала вогӀуш ву шуна винт. Лиса. Винты, винты. Бульдозер варий цига? О. ДӀаваьккхи. Винты. Винты, вот, да, на снайпере, лево. Гранат. Диал, ма валана, диал. Ого. ДӀаваьккхина шуна вентиляция. Ой, винты век, ларича. Исаш бохурниг дӀаваьккхина. Цхьа снайпер висина хӀинца. Мича вон? Ат авойшу меття. Жим, чу пин тӀе хила, лев. Пин тӀе хила, дӀаважир вар. Внутренний, внутренний. Внутренний, внутренний он, алло. Али. Внутренний аьлла, внутренний. ДӀахьаьжжар хьала а ваьлла, лаьтташ уже. А штурм а вообще, Так, хӀинца жимма хало хир ду вайн. Бульдозер хьажалахь, тӀехула вон, хьуна тӀехула вон. Вентиляци тӀехь. Вентиляция. Квадрат, кадыш йолча бу. Бех совен дуьхьал. Выше на первый этаж, а. Бех первый этаж, а, ворон. Бех, вот, я волю зарез. О, баркал. Ара хьош вац, ара хьош вац. ТӀе кхоссуш цунна иза тӀе граната. Ана, иза нагӀосто гуш корта а йоцуш. ХӀара скинаш хьуна бакъдерг аьлча. О, тӀехьа. Али, оццул ас бахара дайкъонна, цхьанна дас аьлларг ма ду. Ша, ас хьоьга ца боху, хьоьга ца боху, вара. Ица боху, жим чохь хьуьйсу вари, хьалаволу ца волу хьуьйсу. Ну, хьо не, хьо цигаш хьо лиса тӀе хьалаволуш ма ву. Хьо лиса тӀе хьалаволуш, тӀаккха хьо хьоьга поддержка хир ю, важа шиъ хьалавалийташ, урса. Вукху хьо шиъ ца вари. Первый этаж. Чу волча мед ду шун первый этаж. Жим чу ву шун. Эш обороняться деш болуш тхуна цхьа жимма хала ду. ХӀара ма дара ас боху. Так. О, кхоанчунга жа суна улло ваьлла. Ва. Цо дира. По каналу. Вай базе вара, Муслим. Базе вара, по каналу вара. Ши и цхьана вац, дика дара хьуна, да. Ши у ши, важа ваха вайтан жим тӀе вайта. Давай, давай. Может, хьо дӀа ваха, ву гуру, мича ву, астар ду. О. Чувствительность мыши 25 он 20. А, чӀогӀа туху, не. Мича ву? Ва. Муслим. Домик чу ван, ца чу хьал там. Ильяс. А. А, ца веза. Со дага ара ваьлла, хӀунда тӀехь чу ваьлла, вот, бан юкъа да, дага а да. Ильяс, почему или? Ой, ина вас лац луш ма вац. Со уьра чу вац. Мича ву? Ой, Путин. Ща ты. Гуш ма вацара зуна. Дела да вацара со аш информация дика ца елира суна. Если что, хьавирту. Хьаэца цхьаъ хила арадоккхура, цхьа хӀуманна дац, иштта леладора аса. Дукха тӀе а ца гӀуш, кӀентий, дукха тӀе ма гӀо. Ух, жим комнат. Вот и я уж жим комнате чё, уж. Первый этаж, жим комнат. Я резко, а я что, пресс я. Лиш хьаэца дӀавахана ваца. Респя мусоркехь бу шуна. Кхин ящик шо. Хорош. Аккаунт название муя, да? А, да, да, всё. Да, ноль лютеса. Нижний шичо. О, хӀинца цхьаъ кӀезиг ву тхо бархо. КӀентий марханаш даьссина хьабаьхкина. Бульдозер, нижняя чёрточка. Он метта ноль леон сюда. Вот и я ушел, подкаст, ема ваьлла. Через кого? Шун вовшун, шун первый этаж вовшун. Внутренний тӀехь ву. Бульдозер, нижняя чёрточка. Цхьаъ чёрточка. Чо веш, шун внутренний, чо веш, внутренний, чо веш. Пацан, деш там тӀе. Внутренний чо веш. Лев хьалаваха, лев хьалаваха. Надин, хьавулан. О, на два ма валит. Внутренний чо веш. ДӀаведа шун тӀе веди. Второй тӀе. Хьава, о. Да, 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 да. Да, чӀагӀвел. Да, да, да. Операция Дауд яра аса брокерсун инаг. Тут вам. Тут вам не здесь, да, да. А здесь вам не тут. Да, да, да. Дика ву, дика ву, медлело чул дика ву. О, тӀаьхьа вала веана. Аллаху акбар. Гранат. Кхоьсу кхой. ХӀотта цхьа а результат-м ца йи цо, бакъдерг аьлча. Уьш тӀехьа бу моьтту суна, шайн базехь буй. Мерцающий клан дуьххьара тоьлуш яра, хӀинца тхоьций болу кӀентий марханаш даьсса хьабаьхкина. ТӀаьхьакхийтта тхо цунна. Почти 5-0 йолуш буьйцуш бара уьш. Тхо 5 бен воцуш, уьш 7 вара моьтту суна, шиъ дукха вара тхол. ЧӀогӀа ша кино чохь санна, гина хьуна тӀаьххьара леченехь юха ницкъ боху цуьнга, цхьа чӀогӀа сила багӀе, цо хьалагӀаттий шайна еттачун. Юха етта, етташ, эша воккху цо иштта, короче. Опала, и мичара туьйра. ТӀехьа. Хьажа, тӀехьа ведда лелаш хилла, бульдозер дӀаваккха айна вас. За брата своего, але. О. Киллер, ва алейкум ассалам. Марша войла хьо. Максимально хьаяккха еза оцу агӀор. Аьрру агӀор ларъеш ю шуна. Цхьа хьавогӀур воцуш. Ак-103 гӀадюккъе дӀа чу тухур ю вай, 80 урон йолуш. 80 урон дӀа чу кхетар ю-кх цунна, Дала мукъ лахь, вайна гучу волуш яц. И цунна тӀехь Титан юй, хӀара юй, важа юй, ам ца суна. Ак-103 дика герз ду, бакъдерг аьлча. ХӀокхара 15 метр бан гена ца толо боху хӀокху игра чохь хӀара герз. Иза ас шуьга ма-аллара. Иза ас шуьга ма-аллара, хьан полный пинг хилчий бан хьаоьцуш яц. Урон бохуш ас. Дальность там кхин баш шай гайта бан йиллан яцара. 15 метр бан ген Ак-103 кхечу ца хилча забар ма яц. Герз ма ца хуьлу и тӀаккха. ХӀара позици чӀогӀа хаза елла кхунна, доттагӀий. О, яц ю, хьажа. ГӀадюккъал корта цхьа жимма бен гуш боцуш. Кху домик чу хьовш. Фишка лаха, фишка лаха. Ахьмад, ала. Кхечу хьовш, кхечу. Центани пацан. Домик чу хьовш. Ицци гранат кхосса еза. Результат еш бу, кӀентий. Ассаламу алайкум. Бох. Танк шех ца ловш шу. Танк онлайн ЛП. Танк шех ца ловза доттагӀа. ХӀаьта цунах левчий кхин яам дацара. Вай нах ца ловш, игра ду моьттуш вац со. Иза арахула лелаш болу нех нис ах нах чохь играх ловш Ӏаш бу хӀора денахь бу я, ойла йича тамашийна ду иза. И тӀе онлайн йогӀуш ва. ХӀокхара-м цхьа а кхочуьйтуш вац хӀинца-м. И хӀун ду? Урон йоно кхин цхьаъ. Снайпер ю цигахь хьаечча. ДӀавели со. Центани тхойн тӀаш штурмовик ю. Ва ма ву. Курятник тӀехь ву. И цуьнгахь долу герз дон лоруш дац, и цо суна тоьхна. Короче, Амир, хьо висна кхо, хӀинца держись. Во. Курятник тӀехь верг ваккхалур вац цунна. 3-3 яри те цун. Вина цо. Винти ваве дарун. Ши ван штурмовик я и ханци. Амир против троих. Мед, штурм, снайпер. Штурмовик вон, тӀехьа цига мед. Хинте чу. Тха дик. Меда вар. Мосу чу вон. Висна гори дяри. Оцкай холомо, а там син ту, сон хой. Дик штурма ву. ХӀума дац, и раунд со слить ярх. Вай царелла кхо хьалха ду. Ша цхьа чӀогӀа галдойла хӀума ца хилахь. Йисан йолу ши раунд хьаяккха езаш ду-кх тхо. Первый этаж. Так. Первый этаж чу дӀабуьйлуш тӀом ма бу. Окху Муслим, окху валар вара йо, наре. Дауд, прикрыть не, Ӏуьрг, Ӏуьрг, Дауд. Эй! Рес. Хьайн луучун рес я, любой. О, дӀасавода ший. ДӀавода ший хӀинца цигара. Брокер меллах рес я хьожура. Бечун хьан-хьан рес шиеш. Ма, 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 свободила, свободила. Зим домик чу медик лиса, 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 медик уч коч, а са внутренний, са. Внутренний тӀе. ТӀебохуьйту. Дела шен да, Аллаху акбар, бая. ТӀебохуьйтуш ду-кх вай, доттагӀий. Хьо танкаш ловш вуй, доттагӀа? Муха хета хьуна? И танкаш бахьана долуш, семьяш йохуш, Россияхь къаьхьа де ду ца боху? Зударий дӀа а боьдуш. ГӀазкхий чӀогӀа ловш болчух тера ду иза танкех. Вай Warface-ех ловш ду. CS:GO, Warface. CS:GO-х ловш нохчий буй хи, хӀинца дукха хан яц суна бакъдерг аьлча. Counter-Strike дуй кел даьлла, цунах ловш. Уф, вай, и хӀун дакъа? ТӀаьхьарий Даудца дӀадерзийкъа. Хьажал, хьажал, вуьйда кӀант хьажал. Мерцающий олуш йолу клан, мерцающий олуш йолу клан вай эший, доттагӀий. 11,6. Со третьего раунда чу веана. Дика йила визира. Хотя фрагаш кхин Далла делла яцахь. Астон бульдозер дика левзина. Мада. Ловш ву законно бахьа танкех. Стрим еза орта. Мегар ду. Даудна подписаться дира, если что. Эх. А. Али. Ислам, цу юкъуза он гойт. В режиме не беспокоит, вон, вон, ама. Кхо КВ йина вай, доттагӀий, шайриге хьаяьккхина, хӀинца тӀаьхьарий хилла йолу КВ дуьхьал нисбелла мостагӀий олий цунах. Уьш бохкуш дика тасабелира къамел доцуш. Ялх раунд хьаяьккхира цара вайгара. Юха боху шоьга кал доккхуш, кегийрхошций кланера ловш вара со. ТӀаккха тӀехь шайн марханаш даьстина далахь, муха далахь. Баккхийнаш хьабахка болабелла. Вайна юкъахь царах цхьаъ тӀаьхьарий Броккер вара. Броккер чӀогӀа дика игрок ву кланера. Баккхийчарах цхьаъ ву иза. ХӀинца и кӀентий марха даьсна боьдуш бу моьтту суна. Вай хӀинца Евро Warface чу дохта болуш ду. ХӀун канал ду, Дауд? Муьлхарг хӀун канал ду боху, Адам? Со чохь верг ай? А. Они все это. Ветераны 37 ду-кх со чохь верг, доттагӀа. А, нагахь санна и дийцахь. Со ваша, хьо мичара ву, али? ДоттагӀий, со чӀогӀа цецволу иштта хаттар деш волчо. Аша сразу хьо воцург боху ас, сан ваша. Хьайна тӀе ма лацалахь. Кхечара хийла дина хаттар ду, аша иштта на общее обозрение хьо мичара ву ма хотту аша. Суна ца лаахь тӀаккха со мичара ву ала. Кхин вазлуш хӀума а ма дац, ца лаьа-кх суна со на общее обозрение мичара. Со вовзучарна со мичара ву хаьа, со ца вовзучаьрга со мичара ву баха суна ца лаьа, Дала мукъ лахь, хенан йохалла хуур ду. Бехк ма билла, личный хаттарш ду, уьш ца дичий дац ма. КӀентий, тӀаккха хӀун деш ду шу, дагӀа-дагӀан? Всё, тӀаккха шайн марха даста Дала къобал дойла, кӀентий, со Евроварфейс чу воьду, шайн марха дош лаьтташ хьовсур ду-кх шу итт чохь тхо муха ловзу. Всё. КӀентий, дӀабаха вай хӀинца Евроварфейс чу дуьр ду, доттагӀий. Вайн Евроварфейс чохь цхьана доттагӀчо кхин цхьа аккаунт делла, хӀа, доттагӀий, кхин цхьа аккаунт делла. Хьалха делларг вайн цхьаъ долуш дара, хӀинца цунна тӀе кхин цхьаъ делла, ша и ловзош дац цунна, Дауд. Хьайна дитчохь шорта донаш йогӀу хьайна лаахь. Обзор е аьлла. Цуьнга Дала сагӀа дойла эр ду вай, пока цуьнан аккаунт чу дуьйла дац вай. ХӀинца Евроварфейс чуьра аккаунтан данныйш язъеш ду вай. Уьш язйина, запустить дийр ду-кх вай Евроварфейса. Ого. Цхьана гӀалат вели моьтту суна со. Оппа, оккхахь ваьлла-кх со, гал ца ваьлла. Хьайн доцуш долу email адрес язъян хала ма хуьлу хьуна. Аха. Com ма доцу яздан дезаш дерг, ru язйина Ӏаш ву со. А случайно Австрия Ӏаш вац, я где-то тебя видел, боху, если не хочешь, не говори. Может, иза Австрияхь соьх терниг цхьаъ ву те, доттагӀа? Ца олу ас, мичахь Ӏаш ву, бехк ма билла. Ильяс. Цхьаьнгга хӀума ца олу, аккуратно, цхьа наггахь ловзо йиза. Так, Евро Warface чуьра, ТС чуьра арадовла вай, аьлчи гӀазкхи Warface. ХӀинца европейский Warface дуй, цунна ТС чу дойр ду вай. Во. Чу девлла шуна хӀинца. Вай Warface запустить дарх чё-то гӀуллакх хуьлуш дац вай. Ца дуьхьара и запустить дина, тӀаккха кланерчаьрга дош лур ду аьлла вара со. Даннаш массо а хӀума чу яздина, ходдина гойтуш ду аккаунт, но играть аьлла йолу кнопка яц, и дӀахӀуттуш яц. И сих-сиха хуьлуш хӀума ду суна. ТӀаккха юха пробовать дийр ду вай. ТС чохь вукху гӀазкхи Warface чуьра чаьрца Ӏадика-м ца йи ас. Уьш соьга хьовсуш хир бу аьлла. Цаьрга салам-маршалла ду, доттагӀий, бехк ма билла шуьца салам ца луш со дехьаваларна. Кхин баш вай хийра нах дац, вай дойуш долу дуккха хан йолу дела, иштта сайна атта иччуьра ара волу со. Евро Warface запустить далуш дац. Нохчи Warface яц цигахь боху. Евро Warface чохь нохчи Warface Аьлчи нохчий клан юкъ доттагӀа хьуна. Довза мукъана дойза хьуна хӀара игра. Хьо танкнаш шех лойзан. Warface хӀу ду ца хууш, аш хӀу моьтту суна? Дукха танкнаш шех дукха ма ловза. Так, юха даннаш язъеш ду вай, доттагӀий. ГӀуллакх ца хилира вай. ХӀара хьайн аккаунт далахьара-м атта хир дара хьуна. Цхьамма делла хилча аккаунт даннаш под сомнением хуьлу. Каждый раз пробовать дан дезаш. Во, хӀинца запуститься дийр ду, хӀинца гӀуллакх хили шуна. Цхьа обновленеш ю, кхаа йоьдуш. Ахмед Халимов, со хьан виъ шуна, наркоманаш. О, Ахмад, муха виъ ахь? ГӀуллакх хили ахь, аьххаре, ма дика ду иза. ТС чуьра аравелира со, Ахмад. Бехк ца буьллуш хир ду-кх шу. Чат чу яз ца луш Ӏаш ма вара, гӀуллакх ца хуьлуш. ГӀуллакх хили ахь, ма дика ду иза. ХӀинца хьо чувалар муха дара, хьайна хилла йолу новкъарлонаш тхуна йийца а йуьйцуш, чат чохь болчарна хӀума дийр ду-кх ахь хьо дӀаволавалале. Так. Запускаем Евроварфейс, доттагӀий. Вайн ма дика ду дуй, гӀазкхи Warface чунаш марха даста бахча, Евро Warface чу вале, и чохь болчаьрций ловза. Иштта ка вай дӀаерза йоккха. Со дукха тагри шайкара Ӏовдал ваьлла бо. Давай, давай. ХӀинца коьртахь лелош болу шлем мо Ӏовдал ваьккхинарг ма ву, танк хоккхучу хенахь лелош берг буй. Ассаламу алайкум, ба, Ахьмад Халимов. Ва алайкум ассалам. Warface чу дуьйли вай, доттагӀий, шу тешша долуш, хӀокху коробки чуьра хӀу хьайолу те, хьовсий вай, бӀаьргаш дӀа а бе. Нормально хӀума яьллай? Аллей. Пхи бомбочка елла вайна. Пхи мина елла вайна хӀокху чохь. ГӀуллакх хилар дика ду, Ахьмад, гӀуллакх хила, Ахьмад, ну, бу, Ягуаро. Настройкаш галвелла хилла. Суна хаьара настройкаш цхьа хӀума дика доций, Ахьмад. Я с самого начала подозревал это. Так, Евро Warface чу довладелла вай, доттагӀий, хӀинца ТС чуьра кӀентаршка салам-маршалла луш чу вер ву со. Ассаламу алайкум. Дауд ву шуна къамел деш, доттагӀий. Вай дӀайоьдуш стрим ю. Шуьга дош луш, иштта шуьца кавай ловза меттиг балахь чу ваьлла-кх со. Профи юй. Так, Евро Warface чохь, доттагӀий. Иштта герш ду вайгахь, вукху чохь доцуш тӀехь. ХӀара вайга делла долу аккаунт ду. ХӀун элира? Эхь хета мегар дац. Ассаламу алайкум, Дауд. Со друзьяш добавить ве на Евро Warface хьайн вариант елахь. Сан ник Сайфулла. Йон. Шун дика ду, доттагӀий. Аша стриме гахь хьовш, со добавить ве олу. ХӀумма шаьш со добавить вац гӀер. Воккха варкъ Дауд аьлла. Добавить веш ву кхо, гуш ду хьуна язъеш. Сайфулла, нижний чёрточка. Нийса язйина яз? Суна ца лаьа хьуна бохуш, Ахьмад ма ву цигахь. Канал хаоса. Всё, дӀаяхьийтина кхунна век дружба, доттагӀалла. ТӀелоцура. ХӀара кӀентий, кто где, ша верг занят ву, Евро Warface чу ваьлла со, Ӏоме доттагӀий. Вай нахе олуш клан ю шун, вай цу кланехь ду. Хьалхара меттигаш латтош ю хӀара клан массарна а йовзуш. Вукху клан, вукху Warface чохь Аргун клан ма ю, иштта. ХӀокху чохь вай нахе клан ю. Ас хьайна яийча ахь со отклонить вир боху. ХӀинца сан добавить вина-кх ас. Дауд, хьо бен гуш вац цигахь, муха боху аша? ХӀун вац, доттагӀий, со бен гуш? И хӀун ду? А? Так, и дика ду аша соьга аьлла, доттагӀий, хӀинца заново запустить до Warface. Сабар делаш. Ара а ваьлла. ХӀара чӀогӀа хала запустить динера ас, дуй. Loading, please wait аьлла ду окху со. Дика ду аша соьга аьлла. Сай шуна гуш ду бохуш, Ӏаш вара суна. Йоу, чёрный экран показывает. Ничего не видно боху. Ас хьайна яийча ахь со отклонить вит. Дауд, экран гуш яц. Дауд, хьо бен гуш вац цигахь, дера ву, со чу волу вай нахе тайш чу хӀинца. О, Дауд, игра гуш дац. Дауд, хьо тӀе еш ца лаьа тхуна игра хьажа лаьа. Дика элира ахь, доттагӀа. ХӀинца юха запустить деш ма ву шуна со, хӀинца мукъана гучудер дарий те? Цхьа а проблема йоцуш, евро чу волуш, хӀо чу волуш, сайн дӀайоьдуш стрим йолуш, Ӏаш вара шуна со. И хӀун ду цхьа суна? ХӀокхуьнца церан цхьа необычный обновленеш ма хуьлий Евро Warface чохь. Так, со хӀинца Евро Warface чохь ву-кх, доттагӀий. Шуна со хӀунда гуш вац? Суна гуш ма яй сайн стрим, дӀахьажа, эста дицделла Ӏаш вара со сайн экран. Карора Ӏаьржа. Так, хӀинца гуш вац, ваций? Ша берриге бехк Ахьмаде бу бохуш. Ягуар ву. Дика ду тӀаккха, хӀинца хьовсий вай юха. Юха один разок. КхузалгӀа, вай нохчийн Ӏадатехь дара-кх цхьа уьш шозза кхузалгӀа, запустить деш ду хӀара. ХӀинца гӀуллакх ца лаьа, тӀаккха ца лаьа суна. Ассаламу алайкум, Гол 2. Аьлларг хьавий, марша войла, ва алайкум ассалам. Ас необычный обновленеш еш верг зарезать вийр ву боху. Алал, алал, кӀант. Дерзкий ву, суна хаьара, хьо чу ваьлчахьана дуьйна чӀогӀа дерзкий вуй. Achieved with crime. Цхьаъ вац иша еш верг боху, шорта бу. Бу, походу, цуьнан бехк бу боху цхьамма. Надо кӀентий, шу. Шу самукъане нах хилира. Дера, доттагӀий, хӀун ду ца суна вай Евро Warface чу довларх? ГӀуллакх хуьлуш-м дац. Со-м гӀуллакх хуьлуш ду, шуна гуш вац-кх со чу ваьлла. И дика дац. Так. ХӀунда йийр дара? Ӏадита деза моьтту суна. Дауд, хьо мичара ву? Боху хӀинца чу ваьллачо. Хьо маца ву са, суна доттагӀа соьга, со мичара ву хоттуш? Ас и цхьа хаттаран жоп луш дац, доттагӀа, бехк ца буьллуш хир ву. Личный хаттаршна приват чу дала деза аьлла хета суна жоп. Так. ЮгӀу подход йира вай. ЧӀогӀа хала ду Евро Warface запустить дан, хӀун ду ца суна. Давай, давай, тӀом бе, давай. Иштта хан вай йиш ма яц, яций? Хьо Мухьаммад валахь, со Абу Муслим аш-Шишани ву боху. Да, хӀара ву хьо, нагахь санна соьга луьйш валахь. Бехк била хӀума дац, ца хаьара суна. Мегар ду, брат. Москвара ву и боху Ягуар. Гучу ма ваккха, Ягуар. Делахь, хӀинца диъазлугӀа запустить деш-м ду вай, доттагӀий, хӀара Warface. Шун хьалхалера стримаш тӀехь дагадогӀу, ас кхин Warface чуьра хӀокху чу волуш, Ӏаш ма вара со цхьа а проблема йолуш. ХӀинца вай гӀуллакх хӀунда ца хуьлу, со хууш вац. Вай тӀаккха хӀун гӀуллакх ца хилахь, дӀадехьа чу гӀур ду, хӀун дийр ду? Сан гӀуллакх хуьлу ма хуьлу, ас юха боху, со чу ваьлла, лелош Ӏаш ву меттехь сай. Нормально, ловза а ло со. Ну, шуна со гуш вац, иза хӀокху обновлениех ду аьлла хӀокху со точно. Иштта ца хилча хуьлийла а дац. Дика ду тӀаккха. ГӀазкхи Warface, шу мукъана а довллой, хьовсий вай. КӀентий, Евро Warface хӀокху стрим чохь запустить дойла гӀуллакх хуьлуш дац, еуза подход йичи. Стечкин ву, гучувели. Соьга луьйш варим баха. Мухьаммад ву шуна со баха. А. Гол дуа хьоьга луьйш хилла, и со сайга луьйш ву бохуш, къамеле ваьлла Ӏаш ву. Хьовсийша, гӀазкхи Warface чу довлуш ду-кх вай запросто. Гуш дуй шуна? И хӀун ду? Евро запустить хӀунда ца дало вай? Цхьа хӀума дика-м дац хьуна цунна. Значок галъяьлла цунна цигахь. Так, цхьа жимма ремонт ей вай Евро Warface-ин. Так. Он значок шарур кӀайелла лаьтташ ю. Евро Warface. Ой, тӀаккха и удалить йина. Кхин йолу копировать йина. И вставить йира. Метте тахха. О. ХӀинца гӀазкхи Warface чуьра цхьа хӀоза ара а девлла. Юха евро чу запуститься дӀахьовсур ду вай. Хотя гӀуллакх ду аьлла ца хета суна. И ма дош дац, дац и. ДӀадовла доттагӀий, тахана Евро Warface-ех ловзийла ца хуьлу вай. Шуьга бехк ца биллар доьху ас. Суна чӀогӀа цу чу ваьлла ловза а лара. Далахь хӀун дийр ду? И юххул Дала мукъ лахь гӀуллакх ду вай. Церан гӀазкхи ши санна ма яц и обновленеш. Церан лагаш ца хуьлу цу чохь дуй. ГӀазкхи Warface чохь санна лагаш ца хуьлу, багаш ца хуьлу. Массо а идеально ду церан. ХӀинца тӀаьхьарий хенахь ХӀокхул хьалха селхана товмар чу волчу хенахь цхьа античит аьлла ши встроенный цхьа программа скачать йинера ас. И программа вайна и хӀума деш хуьлийла ду аьлла ца хета суна. Ши цхьа хӀокху са трансляцица связанный цхьа неполадкаш ю моьтту суна цигахь ерш. ХӀумма а дац. Вай евро чу гӀур ду. Аьлча гӀазкхи Warface чу девлла вай хӀинца. ХӀокху чуьра ара а девлла. Иза кӀенташца Ӏадика ца еш аравалан нисделла сан бакъдерг аьлча. КӀентий, хьадаьхкинай шу? Марнаш даьстина, хьа ма даьхки шу, даьхкина? Всё, тӀаккха. Стрим дӀайоьдуш яра. Евро чу вала гӀиртича цхьа неполадкаш хили сан технически, чу ца валавели, хӀинца юха гӀазкхи чу хьавеана-кх со. Шу дерриш нис ах, цхьа ши-кхоъ бен ца вуьйш, онлайне дӀаваьллера, тӀаккха дӀа чу ваханера сан дехьа. Стрим еш ву-кх, хьо хӀун деш ву? Вуй, гӀийла Ӏасан тӀе а тийша Ӏаш вуй хьай? Ӏасанаш ма яцара вайгахь. Яций? Яц. ТӀаккха кху эдарахь хьовсуш болчаьрга вистхилахь, хьайн хенарчаьрга, шайн школехь хиллачаьрга, шайн хьехархошка, иштта. Ала хӀума дуй ахь? ТӀаккха кхано ссылка дӀасатосур ю ахь, хӀокху чохь вистхуьлуш верг со ву аьлла. Дац? Школехь бӀаьрда бина дӀаваьлла иза. Школера дӀаваьлла хазахетий хьуна цӀахь сеца? Аьлча дӀахетта школера хазахетий хьуна? Цхьа жима интервью эций вай? Кланера жима игрок вара, Файз тӀехь ловш. Абу-Бакр, хьо ма вуй Файз тӀехь верг? ХӀинца вистхуьлуш верг. Ахьмад, хӀун ала бара? Ас хьенан меттиг дӀалеций, лаца ца леций, леций. Хьажи, бан тӀе яц. Так, доттагӀий, вай хӀинца схьадогӀу шуна, хӀорш шайн состав вовшахтоьхна Ӏаш бу моьтту суна уже. Эффект аьлча, аса туьйти. Сай хьаъ ца гӀо. Ара воля, если у него замок дӀатоьхна, ты не можешь на него пожаловаться. Ас, да, дукха вогӀу. Хутин пуй 50 тама ду. А, ас бан тойтина цуьнан. Ас а тойтина. И чу ваьлча бан тойтина, цундела ду. Эй, глава бульдозер укхун. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Ва алейкум салам. Салам баьккха, чу вогӀуш вуй? Ассаламу алейкум, юха Ӏоме доттагӀий. Швеци къамел дийриг Дауд ву. Вайна йоьдуш прямой трансляци ю, Warface ловш. Шу ша мел верг марша а войла, хьовсар самукъане хила шу. ХӀинца вай юху гӀазкхи Warface шу девлла доттагӀий. Евро чу довларх гӀуллакх ца хила. ХӀокху чуьра кӀентий ша берриш марха даста бахана хила. Дехьа ваьллера со валам. ХӀокху ца хили-кх вай цунах, хӀун дийр ду? ХӀинца юху гӀазкхи Warface чохь КО-хь ловзур ду вай. Муха ала хӀума дац, и хӀун къамел ду, салам ло могуш-мегаш хатта вай бохуш, дӀа а ву. ДоттагӀа, хьо вара моьтту суна соьга цхьанхьа гина бохуш. Язъеш верг. Вай канал коьрта агӀо яц цу тӀе ваьлча, вай цхьа ВК ю, ВКонтакте, Facebook ю, Одноклассники ю. Одноклассники чохь вай нахе Warface ял группа ю шун доттагӀий, и чу довла Дала мукъалахь. И чохь хьагуллур ду вай, вай мотт буьйцуш группа ю иза. ХӀинца 22 байна участник вац цу чохь. Йина ша группа дуккха а мер далахь гӀар ца йолуш, иштта лаьтташ ю-кх. Ас бакъдерг аьлча, хӀокху чохь кхайкхийна а яцара иза. И ду, со хӀун ала гӀерташ вара доттагӀа, хьайна со цхьанхьа гина бохуш вара. И чу цхьанхьа иштта отдельно связи вале, язъе хьуна. Хьо мила ву те? И соьх терниг мила ву те хьуна гинарг хаа лууш вара со. И цхьа ю хьуна вай контакташ. Хьо чу ваьлча гур ю хьуна. ТӀаккха кхано жоп лур ду хьуна ас, со паргӀат ваьлча Дала мукъалахь. Так, хӀинца доттагӀий. ХӀинца вай цхьа клан хьаяре хьоьжуш Ӏаш ду меттехь. Вайга хьожуш на данный момент виъ стаг байна вац аьлла говзаш ду суна. Уьш кӀезиг а бу. Цундела боху ас вай стрим а хӀора кӀиран дийнахь йича дика хир ду. Вай шорта гулделча сих-сиха йийр ю вай. ТӀаккха шорта хьовсуш нах хир бу вайга. Ассаламу Ӏалайкум, Артур Самойлов, нохчий. ХӀинца хьо бусулба ву те я гӀазкхаша ма лой салам. Артур Самойлов аьлча хӀинца. Самойлов цӀе цхьа, фамилия цхьа гӀазкхаший йолуш санна хета-кх. Вуьштам Фарух Аслан хьо ву, ас, в общем, бах хьуна, хьоьга ца боху хьуна, иштта хийла гӀазкхаш хӀокху чу бахка а баьхкина салам луш нисделла. Ва Ӏалайкум ассалам, марша войла, Аслан, хьо ву моьтту суна, Фарух, тхан кланера. Нагахь санна хьо тхо гуш, хьош валахь, хьавола, цхьаьний ловзур ду вай. Дауд бакъала а ваьлла, Аслан. Профессиональный микрофон яц. ЧӀогӀа дика микрофон хиллера шен иштта кхо ког болуш. Котам ког санна. Еза ю ша хьалаойуш, цундела меттах а ца йоккхуш Ӏаш ву со. Важа окху тӀеюьллуш йолу горгам яц, шумоизолятор ялахь ле, и голос чӀагӀдеш хӀума ялахь. И вай хьакхача езаш. И хьакхаьччи муха разница хуьлу. ХӀора ду вайн, цкъа пока цо хӀун до хууш дац. Муха ду шу, кӀентий, боху. Фарух ву со. Со гӀа хӀеролахь вуй. Дика ду тхо-м, Фарух, Аслан. Хьо муха ву? Шифроваться деш ву со, бая. Дияхьа гӀули дон. Шифроваться дича. Шифроваться дича дийна вуьйш зама юкъара баца дезар. ТӀаккха доттагӀий иштта дӀайоьдуш йолу стрим эрна дӀа а ца хевшаш, иштта цхьацца хӀума дийцийша, со-м кӀад ма велла дийцарна. Дийца хӀума дуй шу цхьаьна? Файз, бакъдерг дийцахьа, школехь маца оценка яьккхи ахь тӀаьхьарий дӀаволуш? Дика доьшуш вуй хьо, дика доьшуш? Средний. О, маца диъ даьккхира ахь? Гуш. Гуш ю гӀозале лелабо. Дела реза хила, Аслан. Аслан, хьо хӀун деш ву, муха ю хьан могушаллаш? Хьо гуш ма вац. WhatsApp чохь связехь волуш, я бохуш дерг ца го хьуна, гуш ма вац. Сай хьоьга могушалла хатта лууш валахьара, тоххара хаьттина хир яра боху я. Чубак нах балахь, вай кланца ловза стаг, ваьхьа стаг вац. Вообще 99 юьрса дӀасахьажий, хӀума юьрта. Нормально, кланаш ловза а ца яхь, читташ еш, цхьа Ӏовдал тимаш еш ловза. Скиллаш. Кхин цхьаллиг цхьа кланец я ловза яхьаш яц. ХӀара вара ас шуьга хьехийна волу Адольф. ДоттагӀий. Тхан клан сий лардан гӀерташ, хӀокху гӀазкхашна хьалха хӀокху чохь хӀума ца алийта гӀерташ, къахьоьгуш верг хӀара ву иза, Дела реза хила, Аслан. Аьлча Илес. Ю цуьнан цӀе Адольф, ник йолуш. Норм ву со, вай, Аслан. Да латтавойла кхо иштта. Хьадуьйла, хьабаьхкина уьш. Сан багара дош далац бохуш Ӏаш хилла. Безбашенные аьлла, клан хьайина вай. ДӀайолийна вай, ка вай. Так. Вай, цхьа дика макрос яц, и лате вай. Макрос лате вай. А, WhatsApp яц, яц, яций? И ца гӀара сон. Дера, доттагӀий, Аслан, хьош волу, вега бал, хӀара кхо кавай царна проиграть ца деш, хьаяьккхина, дӀайоьдуш стрим ю хьуна. Кел вай хьажа присоединиться дичу массаьрга бах. ХӀара хӀинца йоьалгӀа ю бохуш ву со, безбашенный олуш йолу клан. ОБшки тӀедоьдуш ду вай юха. Баланс ровный ю. Со стороны ца гина. Ёжикаш бу царна юкъахь. Ёжикашна резам ца хуьлу вай, бакъдерг аьлча. Так, суна тӀаьхьарий хенахь цхьа дика тактик дагийна, доттагӀий. ХӀокхул хьалхара каваш тӀехь аша тидам бина хир бу. Дукха ведда а ца лелаш. Дукха ведда а ца лелаш. В радиусе 3 метра, 3 метра позиция держать еш, герз тухуш Ӏаш ву со. ХӀумма дохко а ца ваьлла. Дика результат яла. Во, бохуш лаьтташ гирий шуна. Дика результат яла. Хьо дукха ведда лелча, мишень йо, царна вен атта а хуьлу. Иштта в пределах 10-15 метров, хьо цхьана меттехь лаьтта хьайн позиция держать еш. КВ хьаяккха дуккха шанс ю. Хьо цхьа, уа, ведда лелаш, со ца гучунна шайн бӀаьрса далийла бохуш, хьо ведда лелий? Ага. ХӀинца леций слева, лисаш кӀел баьхкина шуна. Брокер, хьавола, со ресат ве? Ага. Меттиг хилахь чу волур ву со, бах Аслас. Мегар ду, Аслан, хьан чу вала. Дау, чу клане ва хӀун дан деза? Адам Шамилов. Клане вай, хьо цхьанна вовзуш хила веза доттагӀа, я рагӀ юй, и лаца еза къа. Клане бахкалуш дуккха а бу. ТӀаккха царна юкъара хьо хьахаьржина, хьаэцна, хьо хьахаьржина, хьаэца, кхечарна дегабаам беш хьавало хала ду. Так, примерно хӀокхе хьабохуш хуьлу уьш, цига граната кхуссур ю вай. Вай. Цундела вай ловш берг буй, вай ловза безара и цхьа. Хьажа, цо со муха дӀаваьккхи. Вентиляци кӀел вахьа ву шуна цхьаъ. Представь, да, цхьа патарм туьйхьа. Так. Хабарш кӀезиг дуьйцуш, цхьа жима ловзий вай. ЧӀогӀа рискованно ду. Вытяжка, хороший внутри леса. Ой. О. Меч бан бисна бачун кӀентий церан белларш ларбеш. О, нормально. Скилл хила веза боху, во. Как раз Адам, чат чу скилл хила веза бохуш язъеш верг вон тхан кланехь, цуьнга хатта хӀун дан деза. Скилл хила веза боху верг го. Так, иза накъост ву со цхьа. Нереально хьаваха ви хӀокхуьнан позици хийца ца хийца. Иштта дӀахӀуттур ду вай. Так, иза кӀенташ меж эца. Дела вазлора, ма цӀена ца хета цунца дерг. Та багги, цхьа вац он, виарес. Сапогс деш дерг хьовсуш, ма цӀена дац и цунца дерг. Соьга хаьттича, кого дӀайолалуш я хьайн ёжикаш, ромбикаш гой доттагӀий, уьш сразу аракхийса беза. Уьш опытный игрокаш хилла ца Ӏаш, и аккаунташ эца а эцна, терять нечего бохуш, и аккаунташ тӀехь шайн луъу чийта, шайн луъу угловзош Ӏаш нах бууш ду. Уьш ловза а ца левзина, уьш оьгӀаз бахана, уьш сийнаш стигала бевлчий дац, ара а кхоьссина. Шайн лахь биснарш бухахь буьсур бу, шайн ца лахь тӀаьхье арабевр бу. Хьай паргӀат ловзур ву. Ёжикаш, вайгара кавай выиграть еш маца дуьйна хьуна. Пацаны, не толпитесь, гренадёры в одном месте. Ахьмадан биъ чу гӀур вара ловза царна обычно цаьрца ловзуш ма хуьлий, вайна кху схьа везар. Гранат дика ца кхоьсси вай. Цо рикошет ели. Кишкачуьра ара волуш цхьаъ ву. Снайперш тӀехьа чу бохуш бу. Яра шуна ас ларъеш йолу позици, яри. Файз, воцигаш чу гӀой дӀабаха, чохь боху. Медик вац. Вац, вац, со цхьаъ бен ма вац, медик. Вар ца вош. Ильяс реса деш вар со окхус, мосу углях гулбелла хилла, как говорится. Жинковна ца вош. И бах, аса. Буа, ворон, буа. Эхе. Шиъ вац кхойца. Вай, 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 жизни верваться, а чё, если мы запустились? Хьажа, хьажа, я эс наосто деш де гуш ду хьуна. Ёжикаш иом деш хилча, хӀунда дийца? Бохуш бу шуна курятник тӀе. Вай можпингци вайн выгодно дац сан тӀехьара. Цундела вай засаде хьайна. Рустам, дечу ван, чу ван, лаьттача. Уьш нис ах состав дийна ю. Вай шиъ кӀезиг волуш. Минус, минус еш, кӀентий, минус. Суна хапа ялелила. Худой, подтягивайся. Вакъа ву шуна. Жим комната чохь. Справа снайпер. Снайпер справа. Здесь мои внутренние леса. Ва алейкум ассалам, Фаро. Всё, Фаро, хьо хьакхечи кхо. И салам деллаг вара шуна хӀинца чат чу яздеш, Артур Самойлов. Ма вайций ловза чу ваьлла. Фаррух Аслан аьлла гой шуна, мощный звание. Медик ву иза. Ахьмад, чувала меттиг бу. На всякий герз твой. Вытяжка, вытяжка. Вытяжка. Кертал дӀа ца южу вай гранат. Дика кхоьссина ца вало вай. Шайн базе дӀаволсна. Шайн базе снайпер вон шун. Респект. Второй этаж, коты. О, со велла шун почти. Так. Ши дакъа уьш хьайн, хьан дийна бу боху, сан тӀе дахса первый. Кибачкаш тӀе, справа. Аслан. Мича ву? Бочкаш аьлча, суна хаа ма ца хаьа, кӀентий. Слева бочкаш де, цхьа бен ма яц цига. Ма ваьлла, кхо бочка яц цига. А, бочкаш тӀехь ву бохуш дара. ТӀехь ву боху, тӀехь ву боху. Бишун чухула хьала ваьлла, ца боху. О, Абдул, это вацан. Цхьа минот хан йолу. Аслан, прицелиться, да. Укхуза 50, амин, цхьа араваккхаш ду шу. Укхуза 50 человек ву. Герзах тасавелла хьалаваллуш вац. Штурм против снайпера висит, тари. О! Абдул протащил. Обман йира цо. Так. ХӀара агӀо суна чӀогӀа ца езаш агӀо ю, бакъдерг аьлча. Оборотный йолчу хенахь дика хуьлу. Хьажа, хьажа, сапог аьлча, коьртах бан тухуш яц. Датта вот цӀена ца хета суна, цунца дерг, цхьа пайда боцу, хӀинца юкъаяьккхина йолу цхьа итальянский къаьхьа де ду аьлла герз пайда боцуш-м дерриш дара оцу чохь, уьш бакъдерг аьлча. А дополнительно цхьа хӀума лелош яцахь. ДӀабеша кхеран. Шиъ кӀезиг волуш дӀайолийна яра шуна кавай доттагӀий дуьххьара. Уьш дика ловзуш, цӀена ловзуш бацара шуна. Дика ловзуш бара уьш, но цӀена ловзуш ца хийтира суна. Вай цаьргара кавай Ӏа яьккхи, Дала мукъалахь. Хила дезарг хили царна. Вай, как всегда, тӀаьхьарий ду дӀахӀиттина Ӏаш. ХӀумма царна яц ца хийта, ца хийти доттагӀий. Дера ца хийта. Я ма дац гӀо ловзар. Да, эмна цхьа дика ловш йолу видеош чу кхуьйсуш, цхьацца болчара санна авторитеташ Дауд хьалайохур яц шайна, бакъдерг аьлча. Хьо волуш волу игрок дӀагайта веза дац. Дика ловза, дика ловза, ца ловза, ца ловза. Но хьо дика ловза волавелча, хьо хьалха иштта ца ловзара, хӀинца мел дика ловзуш ву хьо бохуча, тӀаккха ша кепара хуьлу. ХӀинца ловза хьуна дика бохуча. ТӀаккха уже хьайн ловза хаий, Ӏаммай хаьа хьуна дуй. Вай ловза ца хаар дац и доттагӀий, вай цхьа урон дӀа ца йоьдуш, цхьа интернетах дукха и дац, дукха дерг. Аса хӀинца бо юкъахь шуна гагира, тӀе герз детташ. И нах цхьацца берш ла ца леш. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ханиф Чеченский ахи, вай ТС схьало хала далахь вистхила чувийр вара со, боху, сан накъостий бу уьш. Комп йоьхна дуккха хан яра со. ХӀокху ловза селхана чу ваьлла. Дехьа чу ваккха, кӀентий, Ахьмад. Дац. Скорее всего. ТС лу бохуш вара. Вай ТС схьало хала далахь вистхила чувийр вара со. Сан накъостий бу уьш, комп йоьхна дуккха хан яра. Лур юй те? Так. Нет. А, он имеет в виду, важа аккаунт лур дуй бах цо шен. А, важа аккаунт ца оьшу корона. Ца оьшу. Быстрый хьаделча. Быстрый хьалур ю по-любому. А, ца юхтун аьлла, те бести, корона йон, да. Ардаккха лур дуй те, эца? Ду, ду, уже. Так, доттагӀий, хӀинца, хӀинца. ТӀаьхьарий кавайна вай стрим дӀаерзо мегар ду аьлла хета суна. Шуна хӀун аьлла хета? Мичахь бу вай Дауд, стрим еш ма вац цхьа бохуш, мохь беттан кӀентий? А? Мичахь бу уьш? Вай стриме Ӏовш ма бац уьш. ДӀадаханчу кӀирнах дуьйна ма ду ас кӀиран денахь стрим йийр ю бохуш дуьйцуш. Бац-кх уьш. ТӀаккха вай хӀора ден стрим йина дан дуй? Дац. Мича юкъа ма гӀолахь? МуьлхаргӀа эца деза боху ас? Забаш ца еш, хӀокхахь соьга язъеш цхьаъ ву, аккаунт чу даккха боху шай. Хьо эца кланера араваьлча бен, хьан кхайкхалой суна? Ханиф Чеченский аьлларг хьо вуй? Ва тӀаккха гой хьуна, и ма боху ас, хӀокху соьга Ханиф Чеченский бохуш цхьаъ ма ву кланера. Язъеш-м дукха бу кхийша соьга. Хьо сан друзьяш юкъахь вуй хьо тӀе? Ник ала. Хьайн ник муха ю ала суна? Собар делахь, тайпа чу яц сан. Хьуна хуур дац, ас аьлча. ДӀайолаяра. Ахьмад, цуьнга яздан ца дош. Ахьмад ма вац, дӀаяздича хьуна гуш ма ву иза, отвечать деш. Яздина хьуна. И дӀаена яс. ХӀун бара, Ахьмад? Шу делу, делу, вай полный состав ма ю, и клане вичи, ца вичи. Ша клане, хьо дӀавугӀур валли, хьаэца боху цо, хьо офицер ты, хьо. Ва цигахь хӀокху стрим еш волу, хӀокхахь занят волу, соьга ца аьлча, да ма ватаг, ала ца Ӏа вац, хӀокху чат чу массо а меа, занят ма ву со. Ильяс, ву эц, ас бохуш ма ду шуьга, Ахьмад хӀинца ас яздина, он отвечает, Ахьмад сети ву, и клан глава ву, ас и бохуш ма ду шуьга, цуьнга яздича хьуна цо хьаэцар ву, цхьа а проблема йоцуш. Не, собар дан ца деза, Ахьмад хӀинца яздина, ас 2 секунды 10 назад сразу ответить дина цо, лично гуш ду цунна, хеш вац. Дела собар лойла вайн, доттагӀий, бехк ма билла шуна. Наушникаш тӀе йо аьлча хьуна. Не, наушникаш тӀе йо аьлча хьуна, дӀадаьллера. Язде, Ахьмаде бульдозере язде. Бульдозере, хьажа цо бульдозеро санна, нах санна теттан чу воккхур воккху. Шега ца аьлла, реза хир вац Ахьмад, до. Так, хӀара бакъдерг аьлча, хӀинца и цхьа накъост йина ден дог ца догӀуш йолийна КВ ю. Соьга чат чу со друзьяш юкъа добавить ве олуш дац. Соьга клане хьаэца олуш. Со кхечу вац, со массанхьа ларо веш ву-кх, ничего себе. Стрим еш волу ас шу друзьяш юкъа добавить тен деш ду, аша хӀунда ца во со добавить шайн друзьяш юкъа? Кхин Дала мукъалахь, кхин цхьа да ас ник язда йина запрос яхьийтина, друзьяш юкъа добавить вийр вац, шайн лахь шаьш хьайойтур ю аша запрос, доттагӀий. Бехк ма билла. Со цхьанний декхар вац, бакъдерг аьлча. Дуьххьара ма дац и, доттагӀий. ДӀайоьдуш стрим йолуш Дауд, хьайна хала далахь, со хьан друзьяш юкъа добавить ве олу, добавить ву, хьо мичара ву, хьо тенгара ву, кланехь меттиг буй. ТӀаккха ас цхьацца болу блогершна бехк ца билла, доттагӀий. Уьш ца ларийчи, церан дог ца даьчи, со-м кхин блогер вац, со-м хӀинца волалуш ву дац, цхьа бахьана ду ас лелош. А? ХӀинца арми вело. Так, иццахь Сакланович болуш бу, со цигара дӀаволу. Ас валло леци вай чисто случайно. Вай респект, а вас. А вот. Гранаташ кхийсуш, иза кишка уьйтӀа шу дика дара. Подвал вахана шу, подвал. ДӀаваха те подвал чу, вот се цхьа хӀума ларъе мукъне. Первый этаж вообще ларъеш ма вац цхьана саго. Алина. Вай резко тӀехьа ву шуна, вай тӀехьа ву шуна. Чу яа первый этаж. Так. Ши раунд дӀаяьккхина. Раш подвал чу. Подвал чу, раш, раш, полный первый этаж бу шуна. Аслан, мохк рес вабёдян, толпой дӀабоша. Первый этаж, да, рес я шу, медик, вот второй этаж, да. Не, не, тӀе ма гӀо, Абдул, хьабахкийта. Полностью ресаца деш ду-кх цара, тӀе ма гӀо царна. Полезно. Ай, ца жи минус шен. Ма, иштта цясма, да. Бон, тара. Кадышти хьалбевлла он. Труп дерг. Бам, бам, да, Катя, ты. Position цара ши, лучше ничего, да. Дим хасанчига раш тереш, аус. А, Лиса, Лиса. Лиса, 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 Лиса. Туа Абдул, снайпер, цига ма ву иза гучу. О, и дика кхоьссира. Со кхин дӀа а ца вели цигара. А, если лакха волчаьрга раш яла, Лиса, на винты перетягиваешь, ах, хулшан сабар. Кишка, хьабаьхкан. Кишка. Ушун кишка. Юра Варфейс шу довладеллехьара йоккхучу кхин ца довлар. ХӀара карта бакъдерг аьлча, соьга кхечу карти тӀехь ловзуш гайта уьш шаьш бохуш, дукха вай накъостий бара язъеш. Суна сайна кӀордийна шун доттагӀий хӀара карта бакъдерг ала деза. Кланерчаьрца барт бина. Кхечу карти тӀехь ловзийта аьлла, хӀума ца дахь. Евро Варфейс чохь картнаш хийца а хуьйцуш, кеп-кепара картнаш тӀехь тхо ловзуш шуна гина хир ду. Дукха медикаш бу шун минусин вай чу ца доьлха. Кхузахь ву шуна газ розовый ши иза эц. Мугичи гучу иза. Крыть вес. Лиса, подсаккар а десите. Иха, варшинца. Ибирчик я ушел. Первый этаж рес яш бу. Хо, ушел первый этаж ва. А, хи ши ворон. Оккус первый этаж. Я, ступенька шо. Ма беспонтовый трак, я. Лека ушел ши. Рес ушел, рес ушел. Рес ушел. Я, кибачки, я, кибачки. Вож рес. Короче, рес. Чу ветта он крутит, слева, справа. Ви лека ушел. Это он, юха он, или? Рес ши, шу первый кибачки, я. Рес шу, рес шу, я, рес шу. Шу я, да, рес, да. Да, да. Цуьнга долу эциг ерзан дуьхьал цхьа а приём ма яц. Цо дика лоцуш тухахь, дама ма доцуш, штурми, любойчуьнан дон яц аьлла считать дина иза. Дон ю-кх иза. Любой мощный урон йолуш долу герз и дон ю-кх соьга хаьттича. Амма ба, Варбаксех аьлча кредите хьовзийнарг дон хуьлуш, и ца хьовзийнарг дон ца хуьлуш хилчам бехк бацара. Агуш куьй цхьаьнгахь. Ну, Цхьаьнга чу вала луш, кӀентий. Сразу. Цигахь, Рустам. Сразу. Во, во, жимчу чохь ву. Внутренний леса ремонт. Хьавеана, внутренний леса. Аслан, Аслан, ма, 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 Аслан, ма. Первый этаж, а уж. Мед дӀаваьккхина шуна. Можи пинг доттагӀий бехк ма билла, тӀедитчи герз результат луш яц. Цхьана патармо вен везаш вара хьуна, АК-103 юй цуьнан цхьана патармо, коьртах кхетча, тем более. Дера вара. Шуна ган ма гина коьртах кхетча. Уггар простой герз ву, туй дӀавоккху, мел чӀогӀа. Цуьнгахь шлем елахь, хӀуъ елахь. Сливаться стали резко. Да. Лекхол чу девчу чу дарти вай? Араваьлларг вай юха чу вала, хӀумма са готтахир вац хьуна. Илес, хьуна а дайна дац, кланера араваккха веза. Цхьа ду наггахь ахча тӀе а дуьллуш Ӏаш верг вуьций хьан? Дуккха хан ю вай стрим йоьдуш йолу доттагӀий. Хьовш кӀезиг нах бу. Цундела Дала мукъалахь вай иран дийнахь байна йийр яц. Первый этаж чу ву. Первый этаж чу ву, первый. Первый этаж, первый этаж. Дел дама, беспонтовый топ гейнер вообще лаза вот вот. Целый обон тюёхту лаза вица. Барабанный йиъ тухуш, цо сразу же вин варит. Палата 8А олуш йолу клан ю вайн дуьхьалерг. Шо интересно. ЦӀе ю церан кланийн. Дика тасабелла уьш. Ша огӀар вай эша ца дац, пока цхьаммо эшийна дац вай. Первый версия. Мин шу чол хьалволча. Цхьа висна шуна лакха. Инженер, жавон. Ай, внутренний. Всё, что ли? Ялх яра. Дикий дукъ йолуш, дела дукъ уже кӀордийна суна, энти. Да, да, сейчас он 10, 5. Иза чисто случайно. Иштта. Сайн можа пингций результат ярна цецваьлла хӀума сон. Тоже случайно, Муслим. Тут уже скилл. Ну, я тебе говорю, тут маситту спяхш, хал лекъ, упор не слоит. Вай, вай, ты куда вала? Я 16. Да. Вай. Алайза долуьйша. Дойла кхой, Дала ма. А, да лимит йон. Да, удалить свой там, да, лимит удалить туьйру, Дала ма. А? Удалить туьйш ву кхой цхьа хьаяйта. ДоттагӀий, иштта, яра шун кӀиран денахь, вай хӀокху дӀадаханчу кӀирнах хӀинццалц хир ю бохуш, яккха лерина йолу стрим. Шуна хьовсарна баркалла, шоьца къамел дийриг Дауд вара. Дала мукъалахь, юха кӀирнах стрим йийр ю вай рогӀера. Соьгара шайна цхьа ца там болуш хӀума даьллахь, къинтӀера довла. Кхин хӀун дара сан шуьга ала? Кхин хӀумма а дацара. Ассаламу Ӏалайкум. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.